makaihna tangtawn tung ta hen. Amen. 2025 kum lang zo khin ta hi hang. Amen. Amen. Tuate sungah natna satna lunggimna tampi tak zong i nutsiat om hi. Topa hong makaihna tawh tuni in ah amah phat thei hi hang. Amen. Amen. Tu-in ah lungkhamna buainate om lo hi loin tuate sungah Topa in hong makaih in ah tuni zingsangin a hoihna thak hong musak hi. Amen. Amen. Tu-in ah kum lang zawh a kal masa penna Topa in hong zawhpih in ah tuni ciang damna hong pia i biak Pasian minthanna le pahtawina tangtawn tung ta hen. Tua Topa khutbetna tawh pahtawi khawm hi. Amen. Halleluiah, halleluiah. I vekpi in ding tuah Topa tungah lungdamna ko khawm ni maw. Tuni in ah tua Topa ei a dingin la ngiat ding hi hang. Amen. Amen. In ah, thum vei maw, Pasian ta ka hi hi. Pasian tawh kisai khempeuh kei tawh kisai hi. Pasian neihsa khempeuh keima neihsa hi ci-in ah, thum vei pulak ni maw. Khat, nih, thum. Pasian ta ka hi hi. Pasian tawh kisai khempeuh kei tawh kisai hi. Pasian neihsa khempeuh keima neihsa hi. Khat vei lai. Pasian ta ka hi hi. Pasian tawh kisai khempeuh kei tawh kisai hi. Pasian neihsa khempeuh keima neihsa hi. Khat vei lai. Pasian ta ka hi hi. Pasian ta ka hi hi. Pasian tawh kisai khempeuh kei tawh kisai hi. Pasian neihsa khempeuh keima neihsa hi. Amen. Halleluiah, halleluiah. Kum lang sungin ah hong gualzawhpih Topa tungah i lungdamna a thakin ah pulak khawm ni. I vekpi in ah Topa tuni in ah nangman ah kum lang sung 2025 nong zawhpihna lungdam ung. Tuni in ka masuan uh hunte nang kong ap uh hi. Ci-in ah lungdam ko-in i masuan dingte ap in ah i vekin ah Topa tawh lungdam kohna nei khawm ni. Halleluiah, halleluiah, Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, lungdam ung. 2025 natna satna lungkhamnate om lo hi loin kum lang bang gualzawhna hong ngahsak in. Tuni Topa kum thak, Topa ni thakte muaksak. Hey, shara pa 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 pa, Kha Siangtho Topa lungdam in a min kong pahtawi uh hi. Natna satna om lo hi lo hi. Lungkhamna om lo hi lo hi. Hey, tuate hong zawhpih Topa, tuni in ka masuan uh ni le khate sungah damna kong muak uh hi. Nopsakna kong muak uh hi. Daupaina kong muak uh hi. Nangmah ompihna thak kong muak uh hi. Hey, Kha Siangtho tuni in ah nangman ka neih lai kumte uh, ka neih lai ni le khate uh Topa nang kong ap uh hi. Tuni nangmah phatna sungah nangmah in panmun hong la inla, na tate sungah nangmah hong om ngiat ta in. Nangmah tungah lungdam ko-in thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Zingsang simin a hoihna tawh zing ni thak muaksak tua Topa pahtawi khawm ni. Amen. Amen. Zingsang simin nong hehpihna hong phawk to hi, hong phawk to hi. Zing ni suak ma kei nong itna thak to, zingsang simin thak to to hi. Zingsang simin nong hehpihna hong phawk to hi, hong phawk to hi. Zing ni suak ma kei nong itna thak to to hi, thak to to hi. Lungkhamna tawh khua hong nial zo, lungdam nopna tawh zing ni suak thak Topa dong muaksak hi. Hey, lungdam ung e. Lungdamna tawh na min phat ni, na min phatna ngai semsem hen. Muang le guam a thawn hen, na minthanna khang semsem. mite. Oh, hong ka san lai teng nang hong pahtawi ung e. Na min phatna khawl ngei kei ning, ka lungdamna kong suahkhia hi. Nong lo phal lo in om thei kei, ka awlsang kha na min phatna. Na min phatna khawl ngei kei ning, ka lungdamna kong suahkhia hi. Nong lo phal lo in om thei kei, ka awlsang kha na min phatna. Ka min phatna khawl ngei kei ning, ka lungdamna kong suahkhia hi. Nong lo phal lo in om thei kei, ka awlsang kha na min phatna khawl ngei kei ning Topa. Na min phatna khawl ngei kei ning, ka lungdamna kong suahkhia hi. Nong lo phal lo in om thei kei, ka awlsang kha in kong phat hi. Lungdamna tawh na min phat ning, na min phatna ngaih semsem hen. Muang le kuamah thawn hen, na min phatna khang semsem hen. Na taksa in kong pahtawi hi, ka hih theihna khempeuh sin lo. Sun le zan ci om lo, na min phat dingin kilawm hi. Lungdamna tawh, lungdamna tawh na min phat ning, na min phatna ngaih semsem hen. Muang le kuamah thawn hen, na min phatna khang semsem hen. Na taksa in kong pahtawi, na taksa in kong pahtawi hi, ka hih theihna khempeuh sin lo. Sun le zan ci om lo, na min phat dingin kilawm hi. Lungdamna, lungdamna, lungdamna tawh na min phat ning, na min phatna ngaih semsem hen. Muang le kuamah thawn hen, na min phatna khang semsem hen. Na taksa in kong pahtawi hi, ka hih theihna khempeuh sin lo. Sun le zan ci om lo, na min phat dingin kilawm hi. Hong ka san laite. Amen. Tua Topa lungdam koih i khutte beng khawm in ah. Oh, i hih theihnate pulak khawm ni. Hey, hallelujah. Hey, ra pa pa pa. Hey, hallelujah. Hey, na min phatna. Hallelujah, hallelujah. Amen. Na min phatna khawl ngei kei ning, ka lungdamna kong suahkhia hi. Nuam lo phat lo in om thei kei, ka awlsang kha na min phatna. Min phatna khawl ngei kei ning, ka lungdamna kong suahkhia hi. Nuam lo phat lo in om thei kei, ka awlsang kha. Na min phatna khawl ngei kei ning Topa. Min phatna khawl ngei kei. Tua Topa tungah na min phatna khawl ngei lo ding nang kong pahtawi ding hi. Amen. In om thei kei, ka awlsang kha. Na min phatna khawl ngei kei ning Topa. Na min phatna khawl ngei kei ning, ka lungdamna kong suahkhia hi. Nuam lo phat lo. a thaksa in kong pahtawi hi. Ka hih theihna khempeuh si lo, sun le zan cih om lo, na min phat ding hi. Lungdamna tawh, lungdamna tawh na min phat ning, na min phatna. Amen. Sun le zan cih om lo, na min phat dingin kilawm hi. Amen. La taksa in kong pahtawi hi. Amen. Ka hih theihna khempeuh si lo, sun le zan cih om lo, na min phat dingin kilawm hi. Hu ka san laite. Hu ka san laite in Topa nang kong pahtawi ding uh hi. Amen. Ka hu a bei dongin Topa nang kong pahtawi ding uh hi. Amen. Tua i tua Topa tungah ka dam laiteng nang hong pahtawi ning Topa ci-in ah, Topa tungah i nuntaknate ap ni aw. Hey, sharabababa, ka siangtho aw. Hu ka san laitengin nang kong pahtawi ding uh hi. Hu ka san laitengin nang kong pahtawi ding uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Vantung vannuai mun khempeuh i Topa om hi. Tuni-in Topa kha a pel dingin koi lai tai sawm na hiam? Tuni zingsangin ah ka nuntakna keu kisa lua in ka ngaih ka om laitakin ah Topa nong muh lohna mun khatah tai nuam ing ci-in ah thu ka ngen hi. Ahi zongin ah Topa i om lohna munah koi-ah tai tuan ing ka hi hiam ci-in ah, tua Topa in ah koi lai tai sawm na hiam? Tuni-in ah kei hong hopih a, Topa hong maisak in, nang loin kei hi thei keng ka ci kik hi. Tuni-in ah sanggam aw, tuipi thuk sung na om zongin koi lai Topa muh lohna nang kibuk sawm na hiam? Leitung vannuai mun khempeuh Topa khut sung om hi. Na mitte singin Topa mitsawn khawmin ah tunglam ento inla, Topa hoihna lungngai khawm ni. Amen. Tunglam ka et to leh vantungpi ka mu a, mualdawn meilum kai leh vanmong bang ka mu. Ahi hang ka mu nai lo. Ahi hang ka mu nai lo. Ngen zawh lo in tam mah, i thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah tua hi a nang kong pahtawi hi. Tua hi a Topa kong phat hi. Ka hihna bangin hong phat ni. Na khempeuhte na khut sung, a panna le a tawpna, vanglian khut in leng, i thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah na lian. Hih leitung bangmah lo, hih leitung bangmah lo, tungah na kaisak hi. Sunin ni zanin kha aksite tangsak hi. Amaute a hun zui-in kihei diamdiam uh hi. Oh, hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah hun sung a vek a om hi. Na nuntakna tavuan a la ding Topa ahi hi. Ama khut in nang hong len hi. Hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah na lian. Vantung vannuai, vantung vannuai mun khempeuh. Amen. Wow, tuipi thuk sung nangawn ah zong Topa hoihna kizel hi. Ah zong na kizel hi. Na thu sung na koihsate. Amen. Oh, hih thu ka ngaihsut ciang, hey, Topa, nang na lian hi. Amen. Hey, ha. Hey, ha. Topa kong phat hi, ka hihna bangin hong phat. I hih theihna khempeuh tawh Topa phat khawm ni. Na khempeuhte na khut sung, na nuntakna a pat pan a tawp dong Topa tavuan la hi. Amen. Vanglian khut in len, hih thu ka ngaihsut ciang Topa. Vantung vannuai mun khempeuh ah Topa in a hoihna tawh zel hi. Vantung vannuai mun khempeuh ah nang na om hi. Amen. Tuipi thuk sung nangawn ah zong na kizel hi. Na thu sungah na koihsate damdamin na tate sungah nong langsak hi. Amen. Oh, hih thute ka ngaihsut ciang Topa nang na lian hi. Hey, la, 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 la. Amen. Hey, ha. Hey, amen. Hey, ha. Amen. Ka siangtho kong pahtawi uh hi. Hey, ha. Hey, ha. Oh, la, la, la. Na khempeuhte na khut sung, a patna le a tawpna, vanglian khut in len, hih thu ka ngaihsut ciang Topa. Tua hih man Topa kong pahtawi hi. Tua hi a, Topa, ka hihna bangbang nang a dingin kong phat hi. Oh, amen. Na khempeuhte na khut sung, a patna le a tawpna, vanglian khut in len, hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah na lian. Nang na lian hi. Nang na lian hi. Amen. Nang na kilawm hi. Amen. Nang kha a pel dingin kote koi-ah kibu ding ka hi uh hiam? Amen. Hallelujah. Nang kong pahtawi uh hi. Amen. Na kilawm hi. Amen. Na kilawm hi. Amen. Vantung vannuai mun khempeuh i Topa hoihna in zel kei na lo hiam? Amen. Oh, la, la. Na hoihna en zel kei ni. Na hoihna en zel kei ni. Hey, la, la, la. Na hoihna en mun khempeuh zel kei ni. Hallelujah, hallelujah. Na kilawm hi Topa. I Topa kilawm hi. Tuni-in na kibuk sawm hang Topa in hong lokkhia lah lo hi. Amen. Hallelujah. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm, phat dingin Topa. Hallelujah. Na kilawm hi Topa, na kilawm. pia uh hi. Amen. Nang kong liansak uh hi. Amen. Minthanna khempeuh nang tangta in. Amen. Thuneihna khempeuh nang kong pia uh hi. Amen. Kong liansak uh hi. Amen. Oh, halleluiah. Hey, halleluiah. Oh, halleluiah. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm. Phat ding in Topa. Halleluiah, na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm. Biak dingin na kilawm hi Topa. Na kilawm hi Topa. Oh, hong pahtawi ung ei Pa. Nang na hi Topa. Amen. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa. Amen. Biak dingin Topa. Topa, na hoihna zah zong kote nong pat zo lo hi ung. Kote tungah na hoih lawm mahmah hi. Topa, Topa aw, hoih lua teh. Amen. Halleluiah. Nang na hoih lua hi Topa. Amen. Halleluiah. Nang na kilawm hi. Amen. Phatna pahtawina sang pen nang kong pia uh hi. Amen. Thuneihna khempeuh nang tangin Pa aw. Amen. Halleluiah. Tu ciang hong makaih Topa na tawh lungdam in na min kong pahtawi uh hi. Amen. Tu le a tawntung hih munah Kha Siangtho mun hong la den ta in. Amen. Na tate nisim ka kalsuanna uh mun hong la den ta in. Amen. Hih mun in Topa dam lo mite damna mun hi ta hen. Amen. Tu laitakin a online pan hong en mimal khat kim tungah Kha Siangtho nangman na hong sem lai ta in. Amen. Dam lo mi khempeuh Jesu liamma hangin dam ta hen. Amen. Suakta lo mi khempeuh Jesu hangin suahtakna ngah ngiat ta hen. Amen. Ei, tua Topa khat vei pahtawi khawm lai ni. Hey, shara pa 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 pa. Hey, halleluiah, shara la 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 la, halleluiah. Hey, hey, hey. Halleluiah. Hey. Minthanna, vangliatna, ukzawhna nang kong pia uh hi. Amen. Thuneihna khempeuh nang kong pia uh hi. Amen. Tuni-a hong makaih Topa, tu le a tawntung hong makaih den in. Amen. Nang hangin ah nuamsa ung. Ka neih lai hun khempeuh nangma khut sungah Jesu min tawh ap in thu ngen ung, lungdam ung ko Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Hello, mai ci. Nuam takin ah na tu phot dih vo le. Hai le. Nipi zingsang pha hong ngahsak in ah, tuni phatna sungah neltakin ah hong makaih Kha Siangtho minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Guai worship sungah Topa ompihnate lamdang mahmah hi. Eite lakah hong tualbual Kha Siangtho hi ta leh, worship team-te hi ta leh, media-te, phatna pahtawina a kihel mimal khat sim le Kha Siangtho i pahtawina i khutte sang lam in ah, khutbetna tawh muak ziahziah phot dih ni. Halleluiah, halleluiah. Lungdam mahmah hang hei. Topa hoih hi, a tawntungin nih vei ta ci khawm ni maw, khat, nih, thum. Topa hoih hi, a tawntungin. Topa hoih hi, a tawntungin. Khut beng tua Topa pahtawi khawm siahsiah ni. Lungdam hang ei, tuni-in ah, nipi kal khat khit kal khat Topa in hong tonpih in ah, ama maipha zong thei dingin ah damnate hong pia. Tuni-in ah i omna mun pen zato inn hi lo, thonginnte hi lo, cidam takin ah biakbuk siangtho hong zuansak i Pasian minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. In ah a masa pen in ah meihsetna lamah pai ni in ah, tuni-in ah eite lakah zong hong kihel thei mate Sia Tuangte nupa a masa penpen in ah amau muak masa nuam hang ei, hehpihna tawh na dinsak vo le sia, khut beng in ah pahtawi ziahziah ni ei. Lungdam ei le siate na tusak kik vo. In ah ko zong kithei mahmah ung mate. Amau pen Luangngel pan hi in, tu-in ah a omna uh Kawlpi hi in ah, Sia Tuang pen Pasian it mahmah, Pasian min phatna khawng zong nuamsa, a unau teng vua gospel khawng pai in ah, khua ah gospel hong paipai lai bang mitkha luai tautau, tua lai khawng ah ei bel tapkua tawng ah vut i thaithai lai khawng in ah maw. Tun kimu kha kik ka hih manin ah angtang le lungdam mahmah. Topa ama nasepna ministry hi ta leh, ama i tentan piakna worship lam tawh kisai ahi zong mate, khangnote worship koih cih ding cih khawng mate, tuate khawng Pasian aw nem zak dan khawng amah tenta a mun tampi a pia kawikawi ahih manin ah, tunin eite lakah zong Topa in ah hong puak ahih manin ah lungdam mahmah hang. Topa in a tate nupa thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Bek tham lo, tuni in ah khan hong vak ding ahi maw, Sia Mung zong Kawlgam pan hehpihna tawh na dinsak inla, khut beng in ah amah pahtawi ziahziah ni. Lungdam mahmah hang ei, na tutsak kik o le sia. Ko CDBA Association panin ah ka MC siate khat uh hi maw, Reverend Zam Sian Piang a thei zong om ni in ah, tua tapa hi, lungdam mahmah. Eite lakah tuni in ah kha hong vak ding ahih manin ah Topa in a tapa sathau nilhin neltakin hong zatsak ngiat ta hen. Bek tham lo, Malaysia ZBCM Mission pawlpi ah kuai ka khatvei kikhopna hi, mate ka khatvei phakna hi, a ci om zenzen le na omna mun panin ah na khut nong na lapsak ngiat nadin Jesu min tawh kimuak nuam hang ei maw. A laisai, a laisai, lungdam hang ei. Lungdam mahmah ei le, Topa in a tate a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Tuni phatna biakpiaknate sungah a kihel ding a hong pai mimal khat sim i kuan lam le i ciah lam Topa in kilamdangsak ngiat ta hen. Hong kikhawm thei lo, online panin ah hong ente hi ta leh, hong en lai dingte hi ta leh, lungsim kha taksa dam lo a biakinn hong tung zo lote zong phawk hang. Tuni Topa kiang pan ah hong pai kha taksa lungsim damna tawh Topa in a thakin a tate hong tuamsak ngiat ta hen. Topa hoihna pulak khawm ni aw. I pai lamin ah i lungsim dam mel lo, i taksa dam mel lo, ci gik liat luat, lutang khawng na liat luat, mawtaw khawng ham philphel mate, haksapi a lungsim van gik tawh, meileng tungah, na bus tungah, na haksatna, na innkuan sung hong pulutlut in biakinn hong tun kha ding na hi ve. Tuate khempeuh singkhia ding. Amen. Jesu hangin ka lungsim, ka kha, ka taksa, ka pumpi damdam citakin ka dam hi ci a pulak lak leng i pulakna tungtawnin ah suahtakna om hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Jesu hangin ka lungsim dam, ka kha dam, ka pumpi dam, dam citakin ka dam hi ci-in ah pulak ding hi hang. Ut lo, lawp mel lo pian a pulak lak hangin ah nang nuntakna sungah a kilamdanna om kei ci thei kha ni teh. Ahi hangin ah na pulak lak, pulak lak lecin kam tawh genkhiatna hangin hotkhiatna kingah takpi ahih manin, tua na pulak lak dam ing, suakta ing ci a pulak lak nu, a pulak lak pa nuntakna sungah siatna, natna, haksatna in mun luah thei lo. Amen. Jesu hangin ka lungsim dam, ka kha dam, ka pumpi dam, dam citakin ka dam hi upna tak tawh pulak khawm ding, khat, nih, thum. Jesu hangin ka lungsim dam, ka kha dam, ka pumpi dam, dam citakin ka dam hi. Khatvei pulak khawm lai ding. Jesu hangin ka lungsim dam, ka kha dam, ka pumpi dam, dam citakin ka dam hi. Tua zah ni a ngai a ci khawm ni, khat, nih, thum. Jesu hangin ka lungsim dam, ka kha dam, ka pumpi dam, dam citakin ka dam hi. Damna bukim hong pia i Topa khut beng pahtawi khawm ziahziah. Halleluiah. Halleluiah. Na pulakna tungtawnin Topa na lungsim, na kha, na taksa hong damsak ngiat ta hen. Na zuen maban kikhak khempeuh honsak ngiat ta hen. Na muh ngei lo mite piang thei ding a om lo thuphate na innkuan ah hong tung ngiat ta hen. Ka muh ngei nai lo thupha upna tawh khatvei pulak khawm lai ni, khat, nih, thum. Ka muh ngei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha, ka nei ngei nai lo thupha, mite in piang thei ding a om lo thuphate Jesu min tawh ka la hi. Na lak zahzah khut beng kipsak ziahziah. Khatvei pulak khawm lai ding ngaihtakin maw. Ka muh ngei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha, ka neih ngei nai loh thupha, mite in piang thei diam lo thuphate, Jesu min tawh ka lai khut beng kipsak ziahziah a piang thei lo nate upna tak tawh pulak khawm ding kha ni thum. A piang thei lo nate, a piang thei lo laitakin a piangsak thei kua? Ka Pasian ahi hi. Khut beng pahtawi khawm ziahziah khatvei pulak khawm lai ding kha ni thum. A piang thei lo nate, a piang thei lo laitakin a piangsak thei ka Pasian ahi. Khut bengin a pahtawi khawm ziahziah nei tuai lak thuphate Topa in ah i lunggulh bangin ah i pulak khiatna tungtawnin ah lungtang tawng panin Pasian upna le lametna tawh a pulak mimal khat sim lunggulhna tungtawnin Topa in ama khut ma khemah a thakin a musak ngiat ta hen. Tuni phatna biakpiakna sungah Kha Siangtho makaih hen la, i kuan lam le i ciah lam kilamdang ngiat a, Topa kiang pana hong pai taksa damna bukim, lungsim damna bukim le salom nopna tawh Topa in a thakin a ta mimal khat sim hong tuam ngiat ta hen. Maithak mawhna tua zah ciang ci ni in ah, tuni hun hong sepsak dingin ah Pa Kim, President pipa amah hun a pia hi pah ni. Guai khatvei a thakin a khut beng a pahtawi khawm ziahziah ni le. Kician saisai. Siamahnu, maithak muaksak ahih manin khutbetna tawh muak ziahziah phot dih ni. Lungdam mahmah hang ei. Ina. Lai Siangtho simkhopna maw, tua hong makaih dingin ah Lia Khawmnu. Thuhilhkikna a lian 28, a neu 1 pan 14na dong hi in ah. Tua khit teh Sunday School naupangte, a banah thuzaksakna department kim pan tua teng a banban in ah hong nei uh leh cih sam hi hang ei. Lungdam ei leh, ken thei kha pak lo e maw, a bulletin en kha lo ka hih ciang a. Hi in ah, nunga siamahnu hong cihsak dan vamsa veng aw. Numei le pasal kidawng ni maw. In ah, i sim ngei dan in ah, ready fast ci dan in ah, numei tengin sim masa ding, tua ciang pasal tengin ci ni maw. I mu kim hia leh. Thuhilhkikna a lian 28. Numei teng kipan nei leh. Thumanna hanga thuphate. Note in Topa na Pasian uh thu mangin tuni-a kong gen ama thupiakna khempeuh limtakin na zuih uh leh Topa na Pasian un leitung minam dang khempeuhte sangin a lianzaw in note hong bawl ding hi. Khuapi sungah thupha ngah mi na hi ding uh a, lote ah zong thupha ngah mi mah na hi ding uh hi. Na sengte uh le na annel mekte uh ah thupha om ding hi. Topa in note langah hong pangna uh na mai uhah lelhna thuaksak ding hi. Amaute lampi khat tawnin hong kuan ding uh a, note mai panin lam sagih tawnin taikek ding uh hi. Note in Topa na Pasian uh hong thupiaknate zui-in ama lampi na tot uh leh, amah in note tungah hong ciamsa bangin ama adingin a siangtho mi dingin Topa in note hong kipsak ding hi. Note piak dingin na pu na pate uh tungah Topa in a ciamna ngam sungah note sung pana a piangte, na ngankhawi panun a piangte le na leitang pan uh a a piangte ah Topa in note nakpi takin hong hausak ding hi. I vekpi-in simkhawm ni. Note in tuni-a kong thugente limtakin zuihna tawh Topa na Pasian uh thupiaknate mangin, tuni-a note kong thupiakna kammalte panin pasian dangte na semin a zui dingin na pial kei nak uh leh, Topa in a makai-in note hong bawl ding a, mi nungzui-in hong bawl lo ding hi. Tunglam bekah na kah ding uh a, na nuaikiat ngei kei ding uh hi. Amen. I simkhiat Pasian kammal mimal khat kim a dingin ah Topa'n thupha hong hisak ta hen. Cingnunu ka pai ding. Khai le, Sunday school te na sia i sa hia? Khut petna tawh muak ziazia phat dih ni ei. Siamahte zong na sia mahmah. Ina, lungdam mahmah hang cih tua gen nuam hang ei. Ina, khangno lam pan zaksak ding in bang om hiam cih leh, Pasian in ah hih lai-ah Zomite sungah hong zatsak mahmah le a lawhcing mahmah siapate, sia tuangpi, sia tuangpute hong puak. Tua hi in ah, ei khangno lam panin ah geelna khat kinei in ah hih tawh kisai worship seminar, worship tawh kisai, phatna biakpiakna tawh kisai maw? Tua pen neih ding geelna kinei in ah, tua laisan ah ni thum ni a kipan, ni thum ni khangno biakpiakna pan ah amau biakpiakna, tua lai-ah biakpiakna zong om ding maw taw. Tua hi in ah tua biakpiakna sungah amau hun hong la pah ding in ah, tua laisan pan sia tuangpute tawh maikal sung kithuah ding cih tua khangno lam pan i geelna hi in ah, tua tawh kisai thungetna tawh zong hanciam ni. Tua khit teh hih phatna biakpiakna tawh kisai pen thupi mahmah, thupi mahmah khat ah banah, mi khempeuh in zong hih subject pen len khol lo. Sia khempeuh in zong len lo hih subject pen. I theih dingah, tua ahih ciangah hih subject a len, hih meia a len kha siapate hong pai sunsun ding pen hamsa mahmah. In ah Pasian in hong zatsak mahmah in ah sia tuangpu in ah zong tabeh tampi tak muithoh khin ta. In aman zong a kician zaw in dente kisam a sak le zong hong gen le zong lunggulh kai ve maw? In ah tuni sangah zong mi tamzaw tuan lo kha thei ding nipi ni ahih ciangah, tua ahih ciangah pawl dang pan a hong kikhawmte ahi zong, ei hih lai-ah inntek pawlpite mahmah in zong hanciam leng tua lunggulh mahmah, lunggulh mahmah hang. In a diakdiak in ah bel khangno ten hih hun manpha, hih hun limci pen khahsuah het lo ding. Tua khit teh worship a diakdiak in worship team te le media, music, tua teng peuhmah in pen lo a i hanciam mahmah ding. Ni thum ni kipan ding in ah, ni thum ni pan ni li ni, ni nga ni maw, Pasian in hun pha hong ngahsak toto le zop to theihtheih ding a zong ngaihsutna kinei. Tua ahih manin ah hih siapate pen a taktakin hih lai-ah ei siapa tawh lawmta ahih manin ah en i deih dandan a ngah hi in ah maw, in siapa bangin kisak theihpih mahmah vial nong e. Gen pahpah e. Gen nawh mahmah maw. Tua hi in ah hih i hun manpha pen khahsuah kei ni. Mate in tuni zong khangno tampi tak lawm le gual zong i muh ngei lo hon khat zong kikhawm in ah tuate in zong hih ni thum ni pan a i worship seminar ding, hih siapa tawh hih subject a len kha pen sia khempeuh in hih subject len lo i cihsa mah bang a ei zong i pai tangtang ding mah tawh tua kihanthawn nuam hang e. In ah tua dingin kisa ni, kithawi ni, kiging ni mah tawh ki-ap mahmah ni cih tua ken khangno lam pan tua khat hong zatsak nuam ing in ah, tuzan zong zanhah thunget kinei in nuam mahmah in, zanhah thungetna ah nek le dawn tawh kisai lamno Nu Ciang, Nu Ciang i sanggampa maw, Nu Ciang Pa Mung i sanggampa lamno Eden lam ci hia, i lam ci zaw hia maw khat hi ve aw. Tua in ah nek le dawn tawh kisai hong sik, hong piakhia in ah, gilvah mahmah hi. Mate gilvah mahmah in ah nuamsa ung maw in. Topa in hong ompih mahmah, zanhah thungetna zong nuam semsem, mi zong kibehlap dekdek ta hi ci mate. Tua zong kigen nuam hang ei le, zaksaknate Topa a zui ding le a kihel tangtang dingin Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Ci ni ei le. i zaksa thu teng ciamteh pah ni in maw. Ina, tu ina minsanna, pawlapna, siapan minsanna maw, pawlpi ah tua le nupiten la pawl a nei dan hi in maw, tua kei theih khak lo nei dan hi. In nupite no, la pawl sa in la te cia siapa ina nau min apna le pawl sanna tua zom le cih i sak ni. Ina la pen tua i bulletin sungah om, hong pia lo, sa nuam velvel om le, hong zasak leu cin maw. Ina, hong kizasak om mel lo i cianga tua zong, theih loh pulak khiat. Ka theih loh piung pulak khiat nge nupite zong. Amaute sam ni le. Pai bo, pai bo, lady first. Halleluiah. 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 Khai lai lungdam hang, Topa na cidamna ludamna hong pia in tuni mah bawlsa khuavak thak, zingsang khuavak thakte cidam takin ah hong dawnsak bek tham lo in ah tuni in biakinn dim tak mai in ah mate Pasian min phat a, Pasian thu sung mah ah mate tuni in ah biakpiakna sungah hong kihel mimal kim, pawl mimal kim Topa na thakin ah thupha hong pia ngiat ta hen. Kha thak thupha nang le innkuan sungah hong tung ngiat ta hen. Tu kha sungin ah a lamdang, damlote damna, zuan nei lote zuan kat ngahna Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. A nak cih ziahziahte le a ngaih mahmah cite thupha a kibangin thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Khai le lungdam hangin ah Topa na thupha hong pia in ka kha sung tawntung ah i sep i bawlnate Topa nong kemin nungkal i humsel ni nih ni kepongah nasia takin ah kinei thei in ah tua lai munah i nute maw pasiamte in kizangin ah amau inntekte in ah a lim mahmah niangtui a chuzi le moh maw hong pia a paitakin nuamsa, tua ciangin ah tui a bei khempeuh sianliante innkuan maw amau innkuan in ah tui a bei khempeuh zitan amau inn nih in mate nasia takin ah humsel hong muak in ah nuam kisa mahmah hi cih tua masa pen in ah pulak nuam hang. In ah tua ciang den in ah hong pulak mate khangno lai-atpi pan hong pulak hih lai Sia Tuangte lawmta tu tung in ah a beisa in ah kiho zel in ah Malaysia lamah hong pai ding lunggulh mahmah in ah vai senpi loh tuamtuam om zel in amau zong sang maban zom zel in ah Sia Tuangte nupa Topa na thupha hong piaksak in a diakin Zogam, Kawlzang gam hi ta leh hih bangin ah Pasian lungdamna gospel thu a diakin ah worship lam tawh kisai zong den ah pulakna mah bangin ah tua lamah nasia takin ah Topa in hong zatsak in ah mun zaval bang maw tua dan in ah tentan hong na piaksak bek tham lo in mi tampi tak sang zong nung in ah BM pawlpi in ah nong deihsakna uh tawh BM khawmpi Kawl lam va ciah thei in ah tua tung zong a sang va pha ngiat in ah tua lai munah phatna biakpiakna nasia mahmah in ah nuam mahmah in ah sang zong a diakin hih Kawl kumpi i khua nong siat luat ciang bek tham lo a, a diakin khangnote i pukapten a muh peuhpeuh hong kai a mate ngalkap ding hong lak maceng bang bel amau sang nasia takin a lawhcing mahmah in ah Pasian thupha pia in ah sang naupang 150, 200 cih bangin ah nasia takin ah Topan a na zatte nupate hi in ah tu tung in ah Malaysia leitang hong sik kha bek tham lo in ah a diakin ei pawlpi angtang hampha mahmah hi hang, bang hiam cih leh pawlpi bangbang le cina mah tawh zong kiho thei in ah a nuam zong nuam kei zong in ah hong tung photphot un cina in ah kitungsak in ah tu in ah in ah maw ko in ah hong tung in ah tu tung bang le bang le i kipatna pen mission pan mah hi, ZBC mission pan mah kipan ding hi hang. Tu sung teng ni khat ni nih om sung zong inn leng tatsa thelh lo in ah a sang naupangte cih bang ahi zong lawm le gualte tampi tak hong hawh in ah tuni in ah mi tampi takin hopih ta leh tua teng khempeuh koih phot ding, hih sung masa sak ding ka kici lian hi in ah tua pen hong tung ding nilai ni panin ah worship lam tawh kisai zong mate Pasian thu koici zak ding, leadership lam tawh zong amau i hoihsak bangbang in ah hong makaih to ding ahih manin ah tua lai munah khangno makaite, tua ciang nupi ahi zong in ah papi ahi zong mate a i thei zahzah tuni in ah Pasian thu pen ngaingai leng mawkna om lo mate tuni in ah ei a ding in ah i kha a ding tampi tak manpha mahmah ding, kei bang zong ko bang zong Pasian nasepna sungah zong ka kikholhna uh zong om in ah tuni le 13, 12 hun pawl in ah Bangalore la zong ka kithawhpih. Tua ciangin ah a diakin leitung gam 100 le gam 50 kim bang kipawlna lianpi khat ahi tua YWAM, Youth with a Mission bang tua bang hi zong, tua bang kei bang ka sangkahna bang amah in tua dan sang na kah lecin ci amah i hong sawlna, tua amah i hong backupna tawh kei zong sang na na kah thei in ah Pasian thupha tawh Nepal lam khawng India gam sung bang na na tuancil ngei mission kuan in ah cih bang in ah tampi tak kei a ding mahmah in zong tampi tak hamphatna tu ciang dong hih ciang tun theih nading in ah Topa in ah lam tampi tak mate ama tungtawnin zong thulla tampi tak ngah kha, kha thu ahi ta leh taksa ahi ta leh hamphatna tampi tak ngah kha ka hih manin ah tuni in hih lai munah pawlpi mi a kuamah peuh zong tuni in ah deihsakna tak tawh mate hih hunte i miss lo a mate i kihel tek ding cih tua khat a thak in ah kipulak phapha nuam lai hang. In ah lungdam hang in, tuni pawl san ding zong om, tua ciangin ah Pasian in ah thupha hong pia in ah pawlpi a hoihna tampi tak hong sangsak in ah tuni in zong pawlpi media lam pan mate khangnote in ah amau hanciamna uh tawh media lam a pan upgrade na na nei uh in ah, computer maw, computer Apple, Apple te ci ni, Apple a tam mante maw, Apple a tam mante uh ah PC, mini PC te le uh ah desktop maw, desktop, desktop le uh ah computer maw, nasia mahmah, hih pen van tu tungah a lei thak uh hi in ah, hih i zat lian level nungakte zong kizem kul nawn lo ding ci ei. Khangnote in maw, media lamte in kizem kul lo ding, hih tawh i zat nak level i mai pang pen pak biubeu ding hi ta hi ve, powder nu kul nawn lo. Hei, a sian a nakset nan di maw, nasia mahmah ding. In ah tu tung in ah van thak hoih mahmah pawlpi in ah nei kha, tang kha, kha thak thupha mate ngah kha i man nakpi takin ah lungdam hang. Tua tak ciangin ah worship lam, music lamte i zat ding maw, in ah van thak i neih mah hite pawl zong i van thak mah hi ei. In ah monitor a na zat in ah a bel a maw, a ngaihna in ah music lam tawh kisai hite zong van tampi tak mah Topan tu sung teng in ah van thak tampi tak tawh hong zem ngiat in ah, Topa hoihna thupha tampi tak sang hi hang cih zong pulak nuam hi hang. Tua ciangin ah tuni pawl san ding zong om, tua ciang nau mit ap ding zong om in, i pawl san ding sanggampa pen hong kikhawm thei ding a cih hi in ah, a yang vai tomtom tawh kikhawm thei kik lo hi ta leh, hih lai mun panin ah a man zong live pan a na en ding a manin ah lai mun pan sanna nei ding hang a, pawl sanna tawh, tua ciang hih i van thakte apna tawh, nau mit apna tawh gawmkhawm ni in ah, Pasian in ah pawlpi thupha hong pia in ah, naupaite a ding ci in ah i thungetna, i thumna, i taunate Topan hong dawng in ah, tu tung in ah Lian Bawi mate, Pa Lian Bawi le Nu Hoi Nute Topan thupha a piak naunu, nau mit ap ding i hih manin, tua ciangin ah pawlpi sungah zong tu ciangciang nau maw, tu kum sung a suak ding naupai, kha 3 a pha om, kha 4 a pha om, kha 5 a pha om, ka kaih khutme i kuaihkuaih leh li le nga khawng om ei guai. He, li le nga khawng om ei, tua Topa thupha sang mahmah hang cih maw. In ah a pai simsim zong i omna mel thei lo maw. In Pasian thupha hong pia in ah mopawi zong kalsim mah in ah kibawl in ah, a sawt lo a zong ZBCM mopawi nasia takin ah om leuleu ding cih khat ahi na, Kim Mung, Sia Mung. Tua khat om in maw, nakpi takin ah lungdam hang ei guai. Nuamsa ngiat hang ei maw taw. Upa pa Mang in ah, Pa Zo Mang en theih zel mah. ZBCM mission na lut leh na cidam ding. He, na maitai ding. He, na ankam lim ding, na mel hoih ding hi lai maw. He, na sia lua. Cih dan in ah lungdam mahmah hang in ah guai. Tuni mate nau min ap dingte a mai-ah hong pai un la. Nau min apna nei, tu nau min ap ding Lian Nuam San Cing, San Cing hi in ah, a suah ni ahih leh June kha ni 9 ni a suak hi in, Pa Kham Cin Lian, Lian Bawi le Nu Niang Huai Kim, Huai Note maw, na mai hong pai bawl le maw. Ok, ok. In ah, tua ciangin ah pawl sanna neih ding pen Ngo Sian Kha hi in ah, pa min Ngo Khan Dal. Tua ciangin ah Kham Khua Lang Zang in ah, Pa Lian maw, Upa Pa Lian, Upa Zekiel Liante naute maw, naute hi ei. In tu laitak omna pan a nindah hi in, tua ciangin ah pawl i lut tak ciangin ah form tungah theih ding cih om in ah tua simna hong nei masa ning ei. ZBCM pawlpi ah ka lungsim, ka pumpi le ka neihsa tawh lungkim takin Topa adingin ka nungta ding hi ci-in Pasian le mipite mai-ah ka ki-ap hi. Pawlpi khantoh nading Pasian nasemte tawh kithuahin ka siam tawpsuahin ma ka pang ding hi. Topa aw, hong huh in. Tuni in ah ka pilna, ka siamna, ka hihna, ka siam tawpsuah in ah pawlpi ading, Khazih adingin ah ma ka pang ding ci-a, eite tawh innkuan khat ahi ding sanggampa Go Sian Khai om theih lo hangin ah pawlpi in ah i muakna in ah khutte beng in ah muak khawm zia ni ei guai. In ah Lai Siangtho mun khat mun nih khawng simna nei ni. Kolose a lian 3 a neu 15. Note pumkhat suakin a lungdam khawm dingin Pasian in a hong sap ahih mah bangin Khrist hong piak nopsakna in note lungsim hong uk ta henla lungdamin om ta un. In munkhat Lai Siangtho sim lai ni. Naunu, nau min ap nading, Lia Nuam San Cing ap nading Lai Siangtho munkhat sim lai ni. Late 72, tang 17na. Ama min kip tawntung henla, a minthanna kip paisuak hen. Amah hangin mite in thupha ngah henla, minam khempeuh in amah pen thupha ngahpa, thupha ngahnu ci ta uh hen. Munkhat sim lai ni. Isaiah lian 62 a neu 2na. Minamte in na gualzawhna mu ding uh a, kumpi khempeuh in na minthanna mu ding uh hi. Topa in nang hong kiphuak minthat tawh hong kisam ding hi. I simkhiat Topa kammalte, Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Thungetna nei ding hi hang. Itna, vangliatna, ukzawhna tawh kidim a nisim kote nuntakna hong kemin, Pa Pasian, nangmah in na puhsa Zomi Baptist Church of Mission pawlpi nangmah in, aw Topa, tui hong buakin hong khangcingsakin, a ni ni, a kal kal, a kha kha in ah na hoihna tampi, na thupha tampi tak Topa nong sangsak a, tuni in zong Topa pawlpi in ka lamet ngam loh thupha, khut tawh lawn theih, Topa mit a muh dingin ah Topa nangmah in van thakte nong piak manin na tungah lungdamin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Tuni in ah hih lai munah Topa nangma mai-ah, Pa Pasian, hih van thakte, aw computer vante nangma khut siangtho sungah kong ap ngiat hi. Nangman hih Topa thupha hong piaksak inla, Pa Pasian, hih vante Topa pawlpi i to in ah ka zat uh tak ciangin ah, hih vante kizatna hangin ah na minthanna, na gamzaina suak henla, a zang ding na tate mahmah in zong Topa thupha ngah ngiat ta hen. Bek tham loin Topa nangmah in tuni a kipanin hih van thakte, aw Topa, music lamah monitor vante ahi zongin ah, aw Topa, nangma khut siangtho sungah kong ap ngiat uh hi. Tuni a kipanin hih vante nangma theihpih van suakin, nangman hong zatpih in, hong zekpih in, aw na minthan nadingin Topa nangma khut siangtho sungah kong ap ngiat uh hi. Bek tham loin Topa nangman pawlpi tawh, ZBCM Zomi Baptist Church of Mission pawlpi tawh khut kilen khawm ding, nopna nuam khawm a, dauna dah khawm a, siamtawp in ah Khazih le pawlpi a dingin ah ma ka pang ding hi ci-in, nangma mai-ah hong ki-ap sanggampa Ngo Sian Khai nuntakna tuni in Jesu ka nih min tawh thupha ka pia uh hi. Tuni in, tuni a kipanin ah hih pawlpi tawh kizopna hangin, aw Topa, pawlpi pan a luang thupha, biakinn pan a luang thupha, cidamna thupha, ludamna thupha, sepna bawlna zonna, aw munah daupaina lawhcinna thupha tawh nangmah in nong tuamsak a thupha nong piaksak ngiat dingin na hehpihna kong ngen uh hi. Malaysia leitang a tunna in innkuanpih sanggamte a ding hi ta leh, pawlpi a ding, Khazih na gam a ding na lian tampi tak a sem zo, a bawl zo, a piakhia zo Topa na tapa ahi ngiat dingin, a sepbawlna ah, a zon a vaina ah thupha hong piaksakin, na hoihna tawh nangman hong tuamsak ngiat ta in. Bek tham loin Topa lungdam ung, pawlpi nangman thupha hong pia in, a diakin naupaite ding ci-in kong nget kong thumnate nangman hong dawng in ah, tuni in ah Topa nangma biakinn siangtho sungah nangma, aw mai-ah Topa nau min Lia Nuam San Cing, San Cing nuntakna Jesu ka neih min tawh thupha ka pia uh hi. Tuni a kipanin ah Topa hih min in ah nangma theihpih min suakin thupha le lungdamna munte ah a minte kilo ngiat ta hen. Tuni a kipanin Topa pawlpi laibupi sungah a min a kingelh a kiciapteh mah bangin a kipiat thei ngei nawn lo ding nangma vantung tuuno laibupi sungah a min hong ciaptehsak ngiat ta in. Aw Topa, hih nauno nangman thupha hong piaksak inla, nu le pa ding thupha, pi le pu a ding thupha, ni khat ni tak ciangin leitungah Topa mihau milian, aw mi minthangte min a kilawh tak ciangin, na tano nangma mai kong ap uh ahi, na tano San Cing nuntakna a kilo ngiat dingin Jesu ka neih min tawh thupha ka pia uh hi. Pa Pasian, lungdam ung, a nu a pa thupha hong piaksak in. Masuan mabanah Topa sepna bawlnate thupha hong piaksak inla, hih nauno in ah Topa, Noah in ah amah khanggui ah paubanna nei het lo hi na cih a cihna kammal om mah bangin, nauno in Topa a nuntak sung paubanna om ngiat lo a, nangma minthanna, nangma gamzaina, nu le pa kipahna, pi le pu kipahna a suang ngiat dingin thupha hong piaksak ngiat ta in. Tunin ka neih Nazareth khuami Jesu min tawh thupha ka pia hi. Topa lungdam ung, tu laitakin ah pawlpi sungah nasep silbawl a om, hong kikhawm thei lo pawlpi mite zong ka phawk uh hi. Amaute omna munah sepna bawlna, kimat kian theihna, lauhuainate pan hong liangdalsak inla thupha hong piaksak ngiat ta in. Bek tham Topa, tu laitakin ah Topa dam lo a om ahi sanggampa Sia Bawi nuntakna zong phawk ung, nangman a om omna munah nangmah tawh na omkhawm unla. Topa appointment neihnate, mavante, kilak nadingte a kipan ahi zongin ah kitangsam sum le paite zong nangmah in nong siksak a thupha nong piaksak ngiat dingin na hehpihna kong ngen uh hi. Lungdam ung Topa, tuni-in hih vante hi taleh, Pa Pasian, Topa nangma mai hong ki-ap na tapa hi taleh, nauno mahmah, Topa nangma khut siangtho sungah kong ap ngiat uh hi. Tuni-in ah hih thu teng khempeuh kong nget uh tak ciangin, kuamah mah min dang suang het lo, sihna lian zo lo thokik ka Topa Nazareth khuami Jesu nangma min siangtho suangin, nangma mai-ah apin sangin thu kong ngen, hoih piansang kong biak Topa ka Pasian aw. Amen. Khutbetna pia khawm ziah ni le, lungdam ei. Ina, Pa Lian Bawi le Nu Huai No a mai-ah hong kahto henla, pawlpi ina, nau lungdampihna maw, lungdampihna la ip khat. Hei, mawtaw lei nading ci ni ei. Ina nute mete WF lam pan zong hong na pia phei vat ko le. Lungdam ei le, na tun a. Guai khat vei lungdamna khutbetna pia khawm se ni maw guai. Ina, nuam hang ei, vai khat zo hang. Tua ciang ina, zaksakna mete khat nei lamlang ina, hong tung ding Monday ni maw, zing ciang. Ina i home cell, tutung i home cell pen, Jehola maw, Jehovah Ruah nei to ding. Singapore tawh gamgi ah, nasia taka tua lai munah, i pawlpi mi ahi Tuangtuang le Nunute mete amau innkuan om ina, ei mi zong pawlkhat om, ina amau zong lunggulh mahmah ina, tua lai munah, pawlpi upa ahi thei teng, va pai ina, tua lai munah home cell nitak nasia takin a kinei dinga, tua lai munah nekkhawm piakna hi taleh, a kisap le zong mete, a kisap bangbang ina, na kisem to ding cih tua zong thungen, pawlpi mi a kuamah peuh in maw, thungetna phawk ding hi hang. Jehovah Ruah cih pen hih pan ina nai, bus tawh nai 6 val bang a kipai maw, nai 6 val bang a kipai teuteu hi ina, zan khat patam ding hi ei guai. Ina, nupite na na lungleng kei un la maw, hong ciah pah ding hi hong ci maw, tua khat. Kipulak hi vaikhak nuam hang ei. In lungdam hang ei, tuni ang kikhawm mimal kim Topa'n a thakin a thupha hong pia ngiat ta hen. La pawl hong sa ziahziah nupite Topa'n thupha hong piaksak hen. Ta zong neih tak lel ei maw. Lai Siangtho bu khawng ngah simsim pah lai ni maw. Lai Siangtho kammal tawh nungta mahmah ding i tate pattah ding cihna hi. Ina, tun neihsa kaihkhopna lamah kalsuan ni ina, neihsa ngapsak ding ina, Upa Thang Zom kaihkhopsak ding ina, Upa Kha Mang le Upa Khai No. Tua sung ina la hong saksak ding, Upa S Muang. Amau teng sam ni le. Sum apna nei ning maw? Ina, khut sungah hum ciat ni mete. I hum khit leh kipan ni aw. Ka leh. Itna vangliatna minthanna tawh kidim kong biak uh Topa Pasian. Topa nangmah in tuni in ah cidam takin Topa na mi siangthote na biakbuk sungah nangmah min phat thei khawm dingin nong kaihkhop manin na tungah lungdam thu kong puak masa uh hi. Pa aw, nangmah in nong itna le nong hehpihnate kicing in nangmah in nong piaksa sumpite sawm a khat mission lawmbawm anpham piakna tuamtuamte tawh Topa nangma mai nuai-ah kong paipih ciangin hih sumte in Topa nangmah in a kizatna kizekna nangma minthanna le na gamzaina ding hong hisak in. Topa hong piakhia khut le ban innkuante in a Topa thupha ngahna le nangmah in damna innkuan sung uah a kicingin thupha hong piaksak ta in. Topa hong piakhia zo nai lo om le zong piakzawhna Topa ngahna muhna a neih theih nadingin na Kha Siangtho in ah nong tonpih in. Pa aw, nangmah in hih sumte hangin Topa khamangthang mimangthangte kimatna kimat ziahziahna sumte nong suahsak ding ut in sum namtui sum siangtho nong suahsak ding ut in Jesu nangmah min suangin na khut sung na khut kuak muanhuai a kong a Bawipa Pasian aw. Halleluiah. Lungdam ei guai, tuni i luat mission pawlpite tawh Pasian phatkhawm thei dingin ah kong hun ka ngah manin lungdam ing ei guai. Tuni a Sia Mung pen ka Pa Mung Suan Mung hi maw, in ah Lamka lam a nih vei khawng ko kithuah in mi nuam, a pawl nuam mahmah hi ei. Na Pasian min phatna phat den ding a cih maw. Lai bel sa ngei keng in ah, la siam hi keng in, ka sakkhiat leng thei siam vo maw. Kei kia hi lo, ken ka thei hi, ka tel lo man hi zaw. Ka Pa hun ciang a ang sung hong pawm. Dahna tuihualpi in hong nawk ciang, kei kia bek hong nusia lo. Tuihual huihpite daisak thei pa. Kumpipa mai ka muh ni ciang bangzah tak a nuam ding hiam? Vantung tunno phatna la sa hi. Siangtho, siangtho ci-in amah phat ding, vanmite tawh phat khawm ding, khamgaw sem tawh phatna la sa ding. Hong it ding le hong lainat ding kei in bang hi a, ka innkuanpihte bang hi lel ahi hiam? Ka tel zawh loh thu hoih tampi kei a ding hong bawl kholsak, ken phat den ning aw ka Topa Jesu. Kumpipa mai ka muh ni ciang bangzah tak a nuam ding hiam? Vantung tunno phatna la sa hi. Siangtho, siangtho ci-in amah phat ding, vanmite tawh phat khawm ding, khamgaw sem tawh phatna la sa ding. Sapna khempeuh hong cingsak pa, suahtakna hong pia pa, lungdamna tawh nang kiang kong zuan hi. Ka kimkot a bangbang piang zong, vanglian khut in lam Mangte mai-ah an hong vak hi. Kumpipa mai ka muh ni ciang bangzah tak a nuam ding hiam? Vantung tuuno phatna la sa in. Siangtho, siangtho ci-in ama phat ding, vanmite tawh phat khawm ding, khamgaw sem tawh phatna la sa ding. Kumpipa mai ka muh ni ciang bangzah tak a nuam ding hiam? Vantung tuuno phatna la sa in. Siangtho, siangtho ci-in ama phat ding, vanmite tawh phat khawm ding, khamgaw sem tawh phatna la sa ding. Siangtho, siangtho ci-in ama phat ding, vanmite tawh phat khawm ding, ken phat den ning aw ka Topa Jesu. Topa minthanna tang ta hen. Lungdam mahmah ei. Den ciang ka innkuan vua khualek kiang a khum ding ka ci uh ei tua. Lungdam ei. Neihsa ngapsak Pa Zom zong tu sung piangthak mahmah ta ei. Topa'n thupha hong piaksak semsem hen. Langsa Upa S Muang zong a kiniamkhiat mahmah hang maw. Nidang a la siam lua hi na. Tua sung siam pha nawn kei ci leh tun hong kinak khel kik mahmah hi na. A nuntakna bang pen siangtho mahmah, bangmah zang nawn lo hi ding a um kai ve. Tua dingin a Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A ban a pai ni na, khangno la pawl, khangnote sam hi ni le. Khai le dena mangngilh khat, kikhop tuahte worship khangno khempeuh maw? Ina, kimukhawm ding, mataw, mai-ah i programte bangci kalsuan ding, cih tua kimukhawm lai ding, mataw tua, denin mangngilh, ken la mangngilh, siapa la mangngilh, a tawpna mangngilh nawn lo sam maw, tun, tua khat dente khangno khempeuh. Om in cinin a la kong tel uh bel, tuni ei teng khempeuh, a mun tuamtuam pana kikaikhawm hi cianga tha singin a, a hampha Pasian mite tawh kikholhkhop nuam ei cih tua ong tel ung ei. Khangno om nawn lo maw guai. Hih tawh a tu teptapte no a bangci. Papi na om ta maw? Ai ve, mai ciang kihel vo le maw? ni guai. A hampha Pasian mite tawh kikhol khawm liai leh mah, no bangci no bei. Hampha Pasian mite tawh kikhol khawm liai leh mah, no bangci no bei. Mi khempeuh maitai in a om uh, nuamsi ei Pa Pasian. A kipat ziahziah le hampha Pasian mite tawh kikhol khawm liai leh mah, no bangci no bei. Vana i kimuh ciangin, Topa'n hong sap tak ciangin, mi siang khempeuh kongpi tawnin pai ding hi. Sa ziahziah ni. Tokhom kim a i te tawh, itna i khawm i mu tawh, tua ni tak ciang nuam tak tak sin te tawh. A hampha Pasian mite tawh kikhol khawm liai leh mah, no bangci no bei. Hampha Pasian mite tawh kikhol khawm liai leh mah, no bangci no bei. Mi khempeuh maitai in a om uh, nuamsi ei Pa Pasian. A kipat ziahziah le hampha Pasian mite tawh kikhol khawm liai leh mah, no bangci no bei. A hampha Pasian mite tawh kikhol khawm liai leh mah, no bangci no bei. Hampha Pasian mite tawh kikhol khawm liai leh mah, no bangci no bei. Mi khempeuh maitai in a om uh, nuamsi ei Pa Pasian. A kipat ziahziah le hampha Pasian mite tawh kikhol khawm liai leh mah, no bangci no bei. Lungdam ei le. Khangnote a mimal in tawm i cih leh hang pia mahmah mawk ei. Ina mailamah Topa'n thupha hong piaksak semsem ta hen. Tu ina bang a lei sep ding. Thu ngai ding hi ta lo diam aw. Sia Suan Mung zui ang pai teng ding dih ve ua le na mel mahmah ung, mu nuam ve ung. Pawlpi in mu nuam ung ei, Sia Suan Mung hong zui ang kalsuan i om thei a. Tampi tak pha ei. A sawm a za bang pha dektak ei. Tuni hun uk sepna maw, mihing i manna sepkhelh bawlkhelh om thei hi. Tua i manna sepkhelh bawlkhelh om leh mawh kimaisak ding hi hang cih hong thum nuam ing. Tu ina siapa hun zang ding, Kawlgam pan ang zin Sia Suan Mung sam nuam i man ina i vekpi ina ding zeizai phot dih ni ei. Topa hoih hong ci ning ina, hoih, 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 hoih ci ni maw. Topa lian, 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 lian ci ni maw. Kidawng ziahziah ding. Topa hoih. Topa lian. Topa hoih. Topa lian. Topa hoih. Topa lian. Halleluiah. Halleluiah. Siapa sam i pah ni. Ei le, tu kik ni ei le. Ei, laibu mah phah zihziah ni maw, sawt lo di bel. Kingaihsun thei nai lo hi maw. Ina. Ai le, tuni Hun pha hong pia in ah, hun limcing gel a sak i biak Pasian min ka phat masa hi. Topa minthanna hi ta hen. Tua tak ciangin ah hih bangin ah hun ngah theih nadingin ah, siapa hun ding hi in ah, siapa in ah hun teng khenin, upa vaihawmte zongin maw, gel siam in ah hun nong piak man un ah nakpi tak lungdam mahmah hi cih tua lungdamna hong gen nuam ing. Tua tak ciangin kikhawm mimal kim zong Topa'n thupha hong pia ta hen. Online pan hong ente hi ta leh Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Ahih leh i lungsim zani khawng, tuzan khawng a nasem khawng zong kiom thei maw. Tua ahih manin ah i lungsim gim nai zongin ah i tawldam nai lohnate zong mate, i Topa Pasian, tawmvei sung i lungsimte pia in ah Topa lam ah misual leng cih kizawn nuam hi hang. Tuni dam lo a hong pai kha i om leh zong Topa'n cidam takin a ciah kiksak ngiat ta hen. Halleluiah. Nasep senpi lo i om leh zong Topa'n nasep a thak hong pia ngiat ta hen. UN card ngah nai lo khawng i om leh zong Topa'n a thakin hong pia ngiat ta hen. Amen na ci ziahziah lai ve ua. Amen. UN card ngahsate a sawt lo in Topa'n lengsak ta hen. Halleluiah. Kai leh tuni pen i ut man a zong zing a tho hi lo mate. Pasian hoih sa ngaungau ing. Halleluiah. Pasian hong it man hi kei leh, Pasian hong kep man hi kei leh, koikoi a i om zongin ah lungmuan nading om lo. Malaysia bang zong mate tampi tak thei hi a. Tua ahih manin ah tuni pen ama thawhkik ni siangtho hong zansak in ah, amah phat thei ding a Pasian hih mun hong puak ahih manin ah i lung a dam hi a. I lung a dam leh vekpi in a ding thei zahzah dingin khutte bengin Topa lungdam lua ing ci awn ziahziah ni ei guai. Ding ni ei guai. A ding thei teng maw, a ding thei lote poi kei maw. Ahih leh man ta hi a. Ei, Jesu min tawh. Ei, Topa lungdam lua ung ei, Topa lungdam lua ung ei. Halleluiah, halleluiah. Ei, halleluiah, halleluiah. Lungdam ung, lungdam ung ei. Kei lungdam taktak hang ei mate. Kai leh thu kik vua le. Kai leh tuni pen i Lai Siangtho simkhop sung zong hi in ah, den a i Lai Siangtho simna ah mun khat hong sim lai ning in ah. Hiah nunung pen maw, 13 le 14na kong sim ding a, tua takte a dangte bel, hiah project tha hiah mai-ah hong suaksak theih vua leng suaksak in, a munte kong gen ding a, en khonung sim ni maw. Note in tuni-a kong thugente limtakin zuihna tawh Topa na Pasian uh thupiaknate mangin, tuni-a note kong thupiakna kammalte panin pasian dangte na semin a zui dingin na pial kei nak uh leh Topa in a makai-in note hong bawl ding a, mi nungzui-in hong bawl lo ding hi. Tunglam bekah na kah ding uh a, na nuaikiat ngei kei ding uh hi. I simkhiat Lai Siangtho thakin a kikhawm mimal kim a dia thakin Topa in hisak ngiat ta hen. Ina nakpi takin lungdam mahmah ing maw, hih munah kong din theihna zong Topa hang bek hi. Kei pilna siamna hi leh ding kha thei lo ding hing. A nakpi tak lungdam, Pasian ama hoihna tawh hong zemin maw. Siapa mahmah in zong hong deihsak ngiat hi nek ta, ei zong clip, ei zong siapa hong present ngiat hi ei maw. Kong gak hi leh upa khai no cih bang maw. Cih dan hi na, Topa hoihnate ka muh tak ciang nakpi takin lungdam mahmah ing cih, lungdamna gen phapha nuam ing. I lungdamna kisuang sawn mahmah maw, tuni bang zong, lawm le gualte maw, muh ngei loh, muh loh kum bangzah hiam khat maw, hiah tangvalte khawng hi ta leh maw. In ei, Jesu sungah pawlpi khat hi mah ta leng i biakpiakna, biakinnte a kibang lo maw. Tua ahih manin ah a kibang lo ahih manin kibang kei ta se leh tuni in ah Pasian, lunggulh in hiah ZBCM biakinn ah hong paikhawm mimal kim zong a thakin ah lungdamna, kisuang sawn mahmah hi cih tua hong gen phapha nuam. Topa na lunggulhna bang un ah na nuntakna bang nang sem ngiat ta hen. Ahih leh tuni, tun nai 2 sat dek ta maw. In nek khawm zong om in ah hun zat dan, hong siam sawm mahmah ning ei maw. In hei zongin ah Topa Kha Siangtho deihna bangbang in ah hun hong pai ding hi cih tua, gen nuam ing. Hih lai biakinn pen suakta ngiat ing maw, kei nungkal Sani ni hong tung in ah, ka ngaihsutna ah gelna hi leh bel Malaysia tung pai ding cih gel masa keng maw. Gel masa lo in ah Yangon panin vai tampi tak hong kipelh tak ciangin ah, Topa kiang thu ngen ngen in, sum le pai zong, neih loh kawmkal ah tampi bei mah leh Topa tawh thu ngen ngen in Topa in ama gelna nuai, ama i program nuai ah hih lai ah hong khai manin tua Topa minthanna hi ta hen. In ah tuni in ah thulu dingin ah ka deih bang hiam cih leh Topa lungtuak nuntakna maw, Topa maipha ngah nuntakna, Topa lungtuak nuntakna cih pen ka deih bulpi hi-in ah, tua dingin ah khatna bang tawh gen nuam hiam cih leh a pianthakna, mate gupngah kitelna, a nih leh a mangthang khate veina, mission lungsim, mate ei pawlpi bang mission pawlpi mawk i ci a maw. Tua a nihna, tua tak ciangin ah phatna biakpiakna kituak mahmah hi mah, tu-in ah ka sermon nop hi a, Sia Tuangte, ko zong a naute khawng tawh kithei mahmah maw, a ute nunga Sia Pau Boihte khawng tawh Yangon kimu in ah ko ka vai uh a kibang e maw, telpa unte. In ah zong na kimu kha ung maw. In tua tak ciangin ah mite adinga nuntak nopna, mite huh nopna, mite adinga e dip hi lo maw cih tua leh i gen man leh ci ni, lina piakkhiatna tawh kisai maw, Pasian maipha muh nadinga, Pasian lungtuak hih nadinga cih tua, tua teng kigen nuam hang. Ka pa'n bel hong vaikhak in ah la na sa hamtang in ci-in ah, a hiang tuni bel Pasian in ah hih lai-ah cik ni zan a le zan hal zan hi khat hih lai-ah thu ngen in kei na giak in ah, tua la la dawng khat Pasian hong pia maw. In Pasian le masak le mailam a sa ding hi hang, Pasian hun hong piak la maw. Cih khat in tuni bel music khawng tawh lem vat nai lo ei ciang a maw, sa thei nai keng cih tua. Tuni zong pen pai baih nuam lua a hiang kei i dam lohna khat ci ni, tua lem lohna vat tawh zekai kha hi ung in ah, worship minute 4 bang zekai kha maw. Tua ahih manin ah dah mahmah hi ung. Ahi zongin ah Topa'n tuni hih lai-ah kha ahih manin ah tua Topa minthanna hi ta hen. In ah nambat khatna en suk pah ni, gupngah, pianthakna kici a gupngah kitelna mate. Pasian in pen ei leitung mite hong bawl pen tampi tak tintan za ding hi hang maw, hih lai pen hampha ngiat uh teh maw. Pasian thugen minthang lasiam hi ta leh tun den tak ciangin ah zingkal tak ciangin ah hih worship lam tawh kisai hi ta leh maw, tampi tak a mi minthang ten hong pha in ah tampi tak thei ding hi hang. Pasian in leitung mite pen hell a bawlna ei a ding hi lo a, vantung gam tung ding cih pen Topa'n hong bawlsak hi limlim mawk hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni i vekin zong a gupngah kitel khin ding zong kong lamen phial a, ahi zongin ah kei a masa pen ah kong dinna hih lai-ah kong genna ahih manin ah gupna thugen cih pen ka lunggulh ngiat, ka vei ngiat maw. In tua tak ciang zong hih lai munah den a ka gen khat mangngilh bat in ah, hih lai zong Malaysia leitang ka sik a kipan mate, tua tung maw, a khatveina biakinn hi pah lian a ka thugenna maw. In Topa'n ka lunggulhna zong tangtungsak in ah hih ZBCM Mission pawlpi panin ah a thu gen photphot ding Topa'n a dang ah cih pen kei ka gelna bangin zong tangtung takpi, mun dang zong a na lem pak lo ci ni maw kei. In ah hih tua ahih manin ah nakpi tak lungdam ing. In ah hih gupkhiatna tawh kisai in ah Pasian i nuntakna sungah hih a lian mahmah gupna tawh, mate, gupna thudon lo in ah om lecin mawhna dan tawh bangci kipelh theih ding na hiam cih Hebrew sungah mu hi hang maw. Tua ahih manin ah Pasian in a tapa khat neihsun pen leitungah hong paisakna zong tua gupkhiatna thu maw, sang ding, vantung gam tung ding, vantung gam mi suak ding cih pen ama lungtup hi mawk hi ve. Tun pasal, ta pasal khat bek a neih, kei bang zong ta pasal khat Pasian in ah ka pate a piak kei khat ka hi ve maw. Tua ahih ciangah it cih tak a hong it uh ahi ve. Tua pen a dang tawh kibang thei ngiat lo maw. Tua mah bangin Pasian tapa khat neisun haza lo a hiah leitungah eite hong sawlna pen gupkhiatna sang ding, vantung gam tung ding, amah tawh nuamsa khawm ding ci-a hong bawl ahih manin ah tuni-in ah tua gupkhiatna thudon loin i om leh, mate, tun zong mi i deihsak mahmah khat, mate, mi na deihsak mahmah khat hong thusim kei leh bangzah ta nang khasia ding, heh mahmah ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah nang le kei pen gupngah, gupna hih salvation tintan lam ci leng tampi tak hong kipiapia, gupna thu kigengen ding ahi ve. Na lungsim ah na theih loh kha zawm lo. Ahi zongin ah tuni-in ah hih a sang nai lo na hih zenzen a poi kei e, sum nei peuh leng poi kei e, ka ut bangbang gamta lel ning i cih khak leh Topa pen nang tungah khasia mahmah hi cih pen tuni-in ah kiphawk thaksak nuam hi hang. Topa in telsiamsak ta hen. Tua banah bang hi lai? Nang piangthak khin hi mah teh maw? Ahi zongin ah gupna thu nang a ding ciang bek a koih in i vei kei a leh Pasian pen a lungkim lo hi cih pen maw, tuni-in ah kigen nuam hi hang. Tua ahih manin ah ei mission pawlpite pen gupna thu a gen ding maw, i thulu om mah bangin mate, i thubulphuh tawh i bulletin sungah zong om lo hiam mate, kha mangthang mi mangthangte a ding, Malaysia minam tuamte tungah Pasian thu genna ding, gupna thu gen ding cihte ahi ve. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah eite pen gupna thu i sang khit bek tawh lungkim lo in ah, gupna thu i genkhiat ding pen Pasian hong deih mahmah hi cih maw, tua gen nuam hi hang. In ah Pasian gupna thu i san theih nading ahi zongin ah, mite in a san theihna ding ahi zong Pasian bangbang nilan tawh hi ta leh Pasian in ah bangbang haksatna thuak zong a man poisa lo e maw. In lawmte khat bang zong piat mahmah pian in ah, a hiang Pasian amah it ei cianga gupna thu a sa tel ding deih ei cianga, galkapte na man in thong sungah kum 4 kum 5 kum tam sim khat na om hong ci a cianga piangthak sitset hong ci a e maw. Lai Siangtho khong thei mahmah, Kawl lai zong a pacil pa tawpna dong ka sim ci. Te ting kha ne khuang tun takte maw, a khuapihte in thei ding. Cih bang dan in ah gupna i ngah nading pen Pasian in deih penpen a, tua takte mite in zong maw gupkhiatna thu a theih ding pen Pasian deih mahmah ahih manin Paul le Sila te khawng bang ngaihsun le hang, Pasian in ah thongkia mite in gupna a ngah nading, thongcing pan gupna a ngah nading deih ahih manin ah amau pen kol kibulh cih khawng ki-ut vet lo hi ve maw. Tun zong kimat ding ut lo hi lo hiam mate. Kimat ding ut lo, palikte, upute tua lang tung, tua lai na kihem vo, na kihem vo ci ve. A hiang Paul le Silas te pen Pasian in ah mite in gupna a ngah ding deih ahih manin ah a kimat hang man poisa lo in, Pasian in poisa lo in Paul le Silas te kiman in thong sungah Topa min a phat uh takteh thong kongte kihong in, thongcing pa na leng piangthak tua lai omte in pen gupna thu sang hi cih pen Lai Siangtho mu thei hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian lungtang tuak nasep i cih pen bang hiam cih leh, a masa penpen Topa Jesu hong kumkhiatna pen kei a ding mahmah hi cih na san ah leh Topa Pasian lungtuak hi khin hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Tua khit tak ciangin mite a dingin ah mite gupna thu i gen leh tua pen Pasian deih mahmah maw. I nuntakna sungah God's greatest desire in your life. Mite Pasian i a lunggulh penpen, a deih penpen hi mawk ahi ve. Na minthan en pen thungetna, UN card ngah nading, i nasep senpi nading cih pen i thunget ahi ve maw. Ei ang tuate sangin Pasian bang deih masa penpen hiam cih leh, gup ngah kitel ding, kha mangthang nasep ding. Tua pen Topan lunggulh zaw hi, Topan telsiamsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. In tuni zong hih bang kong gen ding tak ciang zong lawp lua liang zaw ing in ah, ka gen dan khat zong hong hi bualbual pian zaw i maw. In ah i lawp luat tak ciang khat veivei mate. In tua dingin ah Timoti masa a lian 2 a neu 4na. Timoti masa a lian 2 a neu 4na maw. Gupna, mi khempeuh in thuman thutak thei a mate, gupna a san kihotkhiatna ngah kim ding pen Pasian a deih hi ci mawk hi. Mi khempeuh maw, mi khempeuh. Ya, khangnote maw, media lamte nong suaksak thei vua leh hong suaksak un la. Tua hi in ah en pen khat veivei i ngaihsut tak ciangin ah, i leitung nuntakna sungah ka hoih takteh, ka siangtho takteh biakinn pai ning, ahih kei leh Pasian min phat ning ci kha thei hi ve maw. Eng tua hi peuhmah lo, Pasian in pen nang a siangtho pah ding zong lamen zo khol lo e. Ahi zongin ah Topa khephung zuan photphot lecin Topan damdam hong kikhelsak ding Topa tavuan hi. Halleluiah. Halleluiah. Teci khan ding zong tampi tak om hi maw. Ahi zongin ah hun hawmthawh ahih manin ah tuate khan gupkhiatna ngah lam tawh kisai maw, khan lo ding hi hang. Khuapihte in zong teci khan na zong zaza khin ding zong thei mahmah ding hi. In ah Hebru maw, Hebru lian 13 a neu 14na. Hebru a lian 13 a neu 14na i et tak ciangin ah, eite in ah hih leitungah maw, a kip khuapi i nei kei a, a kip khuapi ding mate tua a zong lai hi ci ahi ve. Hi mah lo hiam mate? Tun pen i ut mahmah gam thumna hi ve. Gam thumna tung leng nuam ding hi ci maw. Kawlgam pan zong lem lo i ciangah Malaysia kitung ziahziah, kitung ziahziah, Kawlgam bit nawn lo, bitsa nawn lo hi maw i ciang maw, kitung ziahziah, kitung ziahziah hi. Mali pan zong kilau veve, gam thumna tun theih nading ci-in ah hanciam hi hang. Hih leitungah a kip khuapi i zonzon hang, na zonzon hang maw, mu vet lo ding hi teh. Ahi zongin ah Lai Siangtho sungah bang ci, eite pen vantung gam mite hi ci ve, our citizenship is in heaven. Mate, citizenship pen vangam hi ci mawk hi. Tua ahih manin ah hih vangam ah nang pen, nang citizenship na ngahna pen vangam ahih kei leh hih leitungah bel nang a taitai ding mah hi ve. Muanna khat zong om lo. Maw, America gam khawng na leng zong Pasian in ah ei Pu Do Nang te khawng zong mate nunga camping lai khawnga Pasian kem hi kei peuhmah leh sniper hang a si ding hi ziau ahi ve. Heng Pasian in a hun sa nai lo, ahih man bekbek hi lel ahih manin ah, tunin i nuntakna nang na vak suk na vak tohna nunga nilai ni mate hiah khawmno in zong siamah khawmno maw, hua lamah khawmno maw. Te ting kha nai ve, cycle in na phu, amah zong tuk leu maw, a hiang ding to thei pah hian. Topa nong kem hi kei peuhmah le maw, cycle cih khawng ei thahatna tawh zawh ding hi lo mate. Cycle tai lai kihatsak in ah khawk ve. Bangci ding a nuam dia? Nuam vet lo ding hi maw. Topan hong kem ahih man, tua ahih manin ah tuni-in ah Topa kepna sungah na om kei a leh maw, na nuntakna kha a muang nai kei leh koikoi na om zongin maw, ei pen i nuntakna pen lungchung lo hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah a thakin ah Topa khephung zuan a maw, a piangthak nai lote zong piangthak nading Topa ci, i siapate zong maw, hih lai tampi tak, siapa i zong na siamah nuai zong maw, gupna thu hong gen thei ding pen tam mahmah hi maw. Tua ahih manin ah en pen gupna ngah cih khawng pen khat veivei i ngaihsut tak ciangin ah, kei worship khawng makaikai kei takteh la khawng tuen khin, ahih kei leh kei pen mite mah kizang thei in ah, kei piangthak khin ing. Lawmpa zong piangthak ei cia, kei zong bel piangthak hi lel ning e, vangam tung lel ning e cih khawng pen i lungsim a om kha thei ve. Nak hih vet lo hi maw, hih pen Pasian le Kha Siangtho ciaptehna pen na sung a om kei leh Pasian tawh na kizopna maw, kithei lel hi ve aw. Tun lawm kingai khawng bang mate, i nungak lai, i tangval lai ci ni, kikhawm ahih kei leh vak kawikawi ci ni, khual khawng zin, pawi khawng i sim takteh khuadak pian se ahi ve maw. Tun zong no na khuadak un a, no bel a omsa a ready, vacancy om khol lo vive ni uh cin maw. Khuadak leng pen aw, tua in pen ong tabaw ci a pian ei. Tawmtawm mete. En ta nyo sian bel ong nei limlim ei. Hi bel sukeuh leng bel limling hi ci khawng maw. Siam mahmah pawlkhat om de, siapa bang siam peuhmah ci ei. Nang tua pen kithei ziau hi ve. Tua ahih manin ah tua gupkhiatna i cih zong pen Kha Siangtho tawh kizopna na kithei ziau kei a, nang na lung a muang kei leh pen mi i cih maimai tawh nang pen na salvation pen, na gupkhiatna pen teicia lo hi. Tua ahih manin ah a dahhuai mahmah thu in ah, ei teng bang ni tawp ni takteh vantung gam ah kimu kei kha leng bel nak dah di veng maw. I melte i et tak ciang maw, tawh i khamtung lam, khualam mel tawh kikhai mahmah mete, tun i et tak ciangin ah, Korea menta, menta mite, Sente khawng mah tawh kibang hoih mang khin maw. I melte hoih thei mahmah na ven mete, ka mel a hoih hang bang ei ta, tua la thang pen i mel hoih mai ven. Vantung gam tung kei kha leng e. A nuam dia, na mel hoihna ten maw vantung gamah hong tunpih lo ding. Ahi zongin ah nang le Kha Siangtho na kizopna ah tua ah nang pen a man le vantung gamah a tung thei ding hi pan hi teh. Topan telsiamsak ta hen. Hih pen a lung a lian mahmah a gupna ci Lai Siangtho in maw, a lian mahmah a cih pen Lai Siangtho tam lo hi. A lian mahmah Nineveh khuapi cih khawng maw, a lian mahmah a gupkhiatna cih khawng. Tua ahih manin Lai Siangtho in ah thupi a sak mahmah pen tu tapa neih sun leitung ah hong vak hong paisak in ah maw, amau zong leitung mite hong it ngiat in mang in maw, ngaihsun leng pen a lamdan dan maw, tua pipi en thudon lo teitei in i ut bangbangin op sansan ding cih pen maw, ngaihsun leng kisuanhuai mahmah hi ve. Nak zong nak maizumhuai mahmah hi ve. Kumpite kumpipa, topate topa in ah a tapa neihsun hong sawlsuk in nang tua thudon le nom le bel maw, hih pen Kha Siangtho, Kha Siangtho a nialte mawhna kimaisak lo ding a ci pen tua hi. Nang tua thudon kei mawk lecin maw, bangzah ta in Pasian khasia ding hiam? Mate, tua ahih manin ah hih i nuntakna pen kingaihsun mahmah ding hiang. Kawlgam a ciah nuam a kipeipei zong om hang maw, ei lakah zong. Mi bel gen kei ni maw. Kawlgam ah na ciah zongin, koikoi na om zongin maw, hih pen a thupi penpen hi a, tua ahih manin ah Pasian in ah a it pipi mah mate, a tapa neihsun pen hong sawl ahi. Tua pen ol ngaihsut kei ni, neu ngaihsutsak kei ni maw. Tua ahih manin ah a piangthaksate zong tua zah Pasian hong it ahih leh nang Pasian na itna bang ciangah sum ngah ziau na ding ciang maw na it, na itna maw tawh. Ahih kei leh mite mai-ah popular nuam vak na ciang lel maw? Mate, kingaihsun ding hiang. Pasian in ah it cihtakah hong it ahih manin ah tua pen Pasian itna nang bang ciangah nang phuk kik na hiam? Tuni in ah, tua pen kingaihsun mahmah ding cih. Tua ahih manin ah Pasian itnate thei in, Pasian gupkhiatnate sang in maw, gup ngah nai lote, kha mangthangte, a mangthang khate vei in, na om a ahih leh tua pen nambat khatna Topa lungtuak nasepna hi a, Topa lungtuak lungtang a tuak khin hi limlim hi teh. Topa in telsiamsak ta hen. Hih pen step khat hi pan mate. Step khatna hi pan hi. Tun a step nihna bang hiam cih leh, Lai Siangtho Piancilna lian 29, 31, 35 cih khawng maw, na netsak ve vua le. Hih lai-ah i et tak ciangin ah Jacob i zi Rachel le Leah te i maw, a diakin ah Leah i tate kimu thei hi maw? Thu ka ngetnget tak ciangin ah hih phatna biakpiakna tawh kisai maw, thu ka nget takteh commentary ah zong a kikhiatna tuam kha mah in teh maw, ahi zongin ah Topa in kei hong hopihna hi maw. Tua ahih manin ah ken hih tawh tha a la ngiat hi. I et tak ciangin ah Jacob in ah a ngaih mahmah pen Rachel hi. Ahi zongin ah Leah tawh kiteng kha mawk ei ve maw. A pu in ah zan a a lup uh tak ciangin a mai kituam in ah zan khuamial ei ciangin Leah tawh lumkhawmsak ei ve, a u pen tawh. Zan sung bel a lungkim mahmah, senpi mahmah lel maw. Theisiam pah lel nunte mate, tua bel a ban sianpi piak kul nawn kente mate. Zan sung bel senpi mahmah ei ve, nuamsa mahmah lel maw, lem mahmah ei. Phuang vak takteh, a et takteh, hih hi lopi cih hi ta maw. A lungkim nawn lo hi, a lungkim nawn lo hi. Zan sung a senpi hangin ah zingsang takteh senpi lo, bang hang, a ngaih hi lo hi ven. Ahi zongin ah a ngeina vuah Leah tanu u pen pasal neihsak masak loh phamawh ahih manin ah kiteng kha a, kingai lo pipin omkhawm, lumkhawm mate, zin kinei hi ta. En ve, ngaihsun dih uh hih, hihte nuntakna ka ngaihsut ciang maw, Leah i thuak ding dan pen na ngaihsun leuteh, nungak kingai lawm ta, lawm kingai lai ciang bek zong maw, pawlkhatte bang Facebook khawng zang khawm uh mate, tua pen bang hang, midang tawh kiho ding lau man mate. Numeite bek ai diam, pasalte zong hinte maw, tahuantu baih mahmah mate, tua tawh kiho khat le tua dan hi peuhmah ci. Khasia pahpah, heh pahpah lai thei i ve maw. Hih pen a zi kiteng khin hi lai, Leah pen a lawmpan ngai lo hi ta hi ve. A ngaih loh hangin ah Pasian in Leah thupha pia ahih manin ah a naubu honsak in, a masa pen ah a u pen Reuben, Reuben hong nei hi. Zomite mah pen min a phuak takteh Reuben cih pen Topa in ka thuakna mu zo hi maw, ka thuakna mu zo hi ci-a a khiatna hi ve maw. Tua tak ciangin ah a lawmpa in zong, sorry, ngai taktak thei tuan nai lo hi. Tapa nihna Simon na nei in, tua a khiatna bang hiam cih leh hong kimudahna mate, hong kimudahna Topa in za khin hi a cihna hi. A haksatna teng, a dahna teng maw, a dahna teng pen aman min phuakphuak hi. A thumna ah bang hi lai hiam cih leh Levi. Tun bel tapa thum taktak nei ta ka hih manin ah ka pasal in hong ngai taktak ding hi ci-a aman tua Levi ci min na phuak maw. Ei Zomite dan mah Israelte zong pen ta pasal khawng a neih uh takteh amau a kiliansak uh ei ve, ta nei lote khawng, ahih kei leh ta pasal nei lote khawng pen maw, tua pen amau zong a na sa mahmah uh ci ni. Tua ahih manin ah thum taktak hi ngawn tai takteh ka pasal in kei hong ngai taktak dih vaw ci. Ahi hang a nuntakna Lai Siangtho sangkah tente ding amau hihte i nuntakna khawng en lehang a pasal in ngai zo tuan lo hi ve, hih Leah pen maw. Jacob in ngai zo tuan lo hi. Ahi zong a tawpna, aman a dahna, a kahna teng pen tua phuakphuak nawn lo in ah, a lunggimna, a haksatna teng phuak nawn, bang le bang le tua na kipanin ah Topa ka phat hi ci ta ning ei ci-in ah Judah hong phuak mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih Judah hong phuak mawk hi. Tua ahih manin ah phatna, David te phatna tun zingkal tak ciangin ah siapate zong gen ding hi, tua takte tampi tak om ding hi maw. In tua ahih manin ah tam gen nah ni in ah, tua tak ciang ah kicing zawn thei lai ding hi hang. Hih Judah i nuntakna i et tak ciangin ah Judah pen Israel mite sungah, Israel beh nam 10 le nam nihte sungah Topa in kumpi nam in na bawl mawk ahi ve. Halleluiah. A masa penpen in ah Ephraim, sorry, Benjamin panin ah Saul kumpipa Pasian in mipite deihna tungtawn sathau na nilhsak a, ahi zongin ah Saul pen kinolh kik in Topa pen phat ding a un ngen, amen, Topa ka phat ding hi cih min mah Pasian deih e tam cih pen ka lungsim ah tua pen hong kilo mahmah hi. Tua ahih manin ah Judah panin a kumpi khangpui pen hong kizom suk, hong kizom suksuk hi. Halleluiah. Pasian in leng Judah tawh maw, a bei ngei lo ding maw, kumpi gam a bei ngei nawn lo ding ci-in ah thuciamna na bawlin Jesu mahmah zong Judah khangpui pan hong suaksuk hi. Halleluiah. Topa pen phat ding a ut ngiat Pasian hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i pawlpi mahmah in zong pawlpi khang ding, dena dam lote damna mun hi ding ci khawng ci ve maw, i thubulphuh ah. Tua khawng i deih leh pen Topa phatna pen uangsak mahmah lel ding hi. Halleluiah. Phatna sungah maw, i lungkim lohna khawng, mawhmaisakna i neih zawh lohna, i sak gelgel kuamah i gen loh maw, i lungtang pan a khitui a luang ngelhngelh na leng phatna sungah deihtak na kibawl lecin tua panin Topa in ah mawhmaisak zawh nang pia hi. Halleluiah. Kum tam zaw deuh ten maw, tua pen tuak mahmah ding hi hang. Mihing i ciangah i heh hun om, i dah hun om, hong khasiasak la om ei. En zong i khasiasak zong om veve maw taw. Maisak zo kei ning ei cih tian a leng zong worship sungah deihtak kibawl in Topa cin ei bek i om zongin maw, biakinn tektek a ci hi lo ka hi. Hun i ngahna le i om omna Topa min phatphat lecin tua thusim Topa in hong laklak ding hi vaw. Halleluiah. Jeremiah 33 a neu 3 ah bang ci ta? Kei nong sap le kong dawng kik ding a, na theih ngei nai loh thu lianpi te kong hilh ding hi ci. I Topa Jesu min bang, lamdang thulakpa, vanglian Pasian maw. Tua ahih manin ah Topa tawh kizomzom in Topa min phatphat lecin amah lamdang thulakpa ahih manin ah na khantoh theih nading thusim tampi tak hilh ding hi vaw. Halleluiah. Kuamah i a theih loh maw, thusim teng hilh ding, amah lamdang thulakpa hi mawk hi ve. Tua lamdang thulakpa in ama i lamdang thulak thupha zawi ding ei zong a tuamtuam hong hilhhilh, hong hilhhilh peuhpeuh leh mite in ah hong demdem hangin dem zo lo ding hi. Halleluiah. David naupang nopa, Topa min phatphat hi. Topa min phatphat hi. A om omna praise and worship dah mun dah na ngaihsun lelin Topa min phatphat hi. Amah thahat lo pen, nautum pen, naupang ahih manin maw, Judah te ngeina bel gengen a tam lua. Ahi zongin ah amah pen Pasian in tua a phatphatna sungah vang pia ahih manin ah, Kha Siangtho tawh kidim ahih manin ah sahang kamte bal hi ci mawk ei ve, tua tuunote honkheh maw. Ahi hang a hi David pen a thupi mahmah dan maw. Goliath hong kiphatsak tak ciang a kuamah in ah do ngam lo ei ve maw. Israel mite tua a sanggamte khawng bang, Lai Siangtho siamte khat, hiam thugente ka zak ngei khat, a sanggam tua Goliath pen tong bangzah pha ci ei ta? Tong 9 ci mate. David sanggamte pen thacing thei mahmah, tong 7 bang pha ci ei ve. Guai, tong 7 khawng mate, ngom peuhmah le tong 7 khawng phugawp dei ve maw. Ahi zongin ah hih Israel mite simmawh in a vanglian Pasian na lengin a simmawh tak ciangin ah David om thei lo a, tua Goliath pen a do ding a amah kipan ngam hi vaw. A kipat tak ciang a sanggamten pen na muang vet lo e maw. Bang hang, hih David pen ama Pasian hatna pia in humpih, sahangte kambal ta mah leh aman, amah pen kiphasak lo maw, kiniamkhiat in ahihna bang tawh om in. Tua ahih manin ah tua sahang kamte a bal zawh lam a uten thei le bel pai o, nang zo ni teh ci ding ahi ve maw. Ama a yi cin ama siamnate zongin te man suahse lo in Topa min phat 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 lel ahih man a hun a cin takteh Topan David in Saul kumpipa in a tul in that, David in a tul sawm in that ci pahtawina ngah hi vaw. Halleluiah. Halleluiah. Ei khangnote zong maw, khat veivei i senior-te khawng, ei sa uzote khawng i zahtak loh hun tam ta e maw. Hih David nuntakna pen Topa phatphat ei man thusim na thei giugiau e. Tua ahih manin ah tunin Topa phatna sungah hih thusim tampi tak om a maw, kiniamkhiat nading cih bang tun hiah dena a thumna tawh zong gawmpak ni in ah mite a ding nuntak nopna maw. Judah cih pen Topa ka phat ding cih ahih manin amau Kanaan gamah kialpi a tun takteh Egypt gamah Joseph kumpi, mete tulaitak bang le kumpipa i zom maw, a duen, ONG choh dinmun a na om a, thuvai-awmpi na om a, tua lai-ah an tawh va pai uh hi. Ahi zongin ah a tangthu i theihsa mite gen semsem leng, a ci a kik uh takteh Joseph bang na vaikhak hiam cih leh an man ding zahzah pen tua ip sungah na guangsak in tua bangah na lei zel uh hi ve maw. A lei takteh, a pai kik uh takteh pen Joseph in ah tua a sanggamte khia bang ci hiam cih leh, Joseph ahih lam a thei nai lo. Nong pai kik uh takteh amau pai teng dong sitset e, a thei lo hi peuhmah lo maw. Na unau bangzah pha, na pa uh dam lai hiam? A bek a dong sitset e, ama thei lo hi peuhmah lo. Dong sitset, dong sitset. Tua leh tua na nong pai kik uh takteh na nau tum penpen uh nong tonpih kei vua leh ka mai mu lo ding uh teh ci hi lian mawk e. Piancilna 43 pan en leng maw? A lian 43 pan en leng. Tua ahih manin ah, amau lah Kanaan gam a kialpi tung hi ta. An ding om nawn lo. Ahi zongin ah a pa in ah, bang le bang le na paisuk un aw naute, tate aw na paisuk, i an ding om nawn mahmah lo hi, ci-in ah a sawl tak ciangin ah, pa aw, Judah in bang, pa, tua kumpipa in maw, ka nau pen, na nau tum penpen nong tonpih kei, ka mai mu lo ding ci hi. A cih tak ciangin ah, a pa uh pen, Jakob pen dah mahmah hi. Na sa mahmah, ka ta, a it mahmah, bang hang hiam cih leh Rachel a it mahmah sung pan a piang Joseph le Benjamin hi mawk ahih ciangin ah, ka it mahmah Joseph maw, si khin ta hi. Tu-in ah tua paipihpih lai in ah si mawk le bang ci ding ci-in ah na sa mahmah hi. Ahi zongin hih hun takteh hih Judah pen mite a dia nungta nuam ngiat khat mate, a min zong Topa phat ning ci mawk ahih ciangin ah, pa aw, hihte tangin ah hih hong tunpih kei zenzen a leh, kong tunpih kei zenzen a leh, kei ka nau dinmun ah luang kong kikham ngiat hi, kong kikham ngiat hi. Ken hih haksatna a tuamtuamna khempeuh kei tungah hi ta hen, ci-in ah a pa kiangah thum ngeungeu in, ahih takteh a pa in phalin na pai hi. A pai uh takteh Egypt gam na tung ta. Egypt gamah an ding teng khempeuh uh a nasemte in ah bawlsak in ah, amau i a man zahzah ciatciat mah tua a an sungah na koihsak in. Ahi zongin Joseph in bang vaikhak hiam cih leh, hih a moi penpen i sungah ka ngunhai na koihsak in, na koih simsak in ci. Tua ahih ciangin ah tua Benjamin i puak ding sungah ngunhai kikoih lian maw, kikoih lian in ah, tua tak ciangin ah amau va ciah, va paisak. Tuate Joseph in sawl, tua den a an tuate pen na delh kik un la, na check un, a sungah bang om hiam? Tua ciangin ah galkapten va delh. A delh takteh tua a vante sung vuah tua ngunhai na om takpi ahih ciang maw, bang na ci hiam cih leh tua Judah te kiangah, ka topa uh ngunhai bang hangin gun ahi uh hiam, bang hang hih bang gamta sian ahi uh hiam? Ci amau pen thuman mahmah zong lau kel, ling kelkel a om pen kiciam pah lian maw. Ko bangmah bangmah gu peuhmah lo hi ung, la peuhmah lo hi ung maw. Na muh zong inla na muh zenzen le ko pen note nasem hi ding. Tua tak ciang tua kimuhmuhna van a neipa pen that un ci lai. Amau om ding sa lo ei ciam maw, that un ci lai. A zon vua leh Benjamin sungah na om lian. Tua tak ciangin ah kumpipa kiangah ciahpih kik leuleu. A ciahpih kik uh tak ciangin ah, hih no teng a dang teng ciah un lai zong hih naupangpa maw, hih ngunhai omna pa pen ka sila hi ding hi, ka nasem hi ding hi, ciah thei lo ding hi ci ta. Tua tak ciangin bang hi lai, hih lai-ah hih mai ngah lel hi, phamawh kei, hih sanggam pen koih ziau lel, ama naupang hin zong na sem thei nai kei na, hih koih ziau lel din, ciah ziau ni ci peuhmah lo ve. Judah mahmah thukhual pah maw. Judah in bang na ci hiam cih leh, Joseph kiangah va thum in, ko pen ka u sanggam tua zah pha in, ka pa uh pen a teek mahmah a si dektak khat om hi. Aman a ta maw, ka nu khat ui a ta hi in, a u pen hi in ah, amah pen gamsa ten kei lum in, tua kipan ka pa uh pen kha kun in om den hi. Tua ahih manin ah hih a nautum pen nong ciahpihsak kei a leh amah pen si zo ding hi, ci-in a thum ngekngek in, tua tangin kei nuntakna, tua tang kei na deih bangin ah na sem to ning ci-in ah kipiakhia ngiat e hi Judah pen maw. Tua tak ciangin Joseph tawh ki-ip nawn lo, ki-ip zo nawn loin, kei Joseph hing, i pa a dam lai hiam, i pa bangci hiam ci-in ah a gen tak ciang, a vekpi un ah kigen in ah, kikah in ah, an kuang um khawm uh cih pen hih Lai Siangtho sungah mu hi hang. Tua ahih manin ah Pasian thu um in, piangthak in, Pasian min phatphat in, ei a ding bek i kikhual den kei leh hih pen i kicheck mahmah ding kisam hi cih pen gen nuam ing. I nuntakna pen mate, UN nei sate a nei nai lote khual ding, a nang UN nei nai lo hi lelte ci-a va taisan ding hi lo maw. Kikhual ding. Piangthak mahmah in ah mi nuntakna khual lo, ei ding bek cih pen, tua pen nuntakna man hi lo a, hi nai lo a. Topa lungtuak i ut a le maw, dena i Lai Siangtho sim, hih thupiakte na zuih vua leh thumanna hanga thuphate i cih pen i ngah theih nadinga tua pen step nihna hi. Topan telsiamsak ta hen. Tua ahih manin ah Solomon kumpipa mah zong kumpi dinmun ah hong din tak ciangin ah biakpiakna ganhing 1000 tawh hong lui a, tua zan Topa lungkim lua ahih manin ah tua zan in ah Pasian in a mang sungah kihilh in, "Ka tapa aw, bang deih na hiam?" ci-in ah a dot tak ciangin aman zong pen, "Kei pen hih leitung bup ka uk zawh nadingin ah thahatna hong pia in, ahih kei leh ka galte ka that zawh nading thahatna hong pia in maw, hih ka ut bangbang ah hih leitung bup ka uk zawh nadingin ah," cih khawng aman ngen lo e. "Topa aw, hih a tam mahmah na mite hoihtakah ka uk zawh nadingin pilna hong pia in," ci ahi ve. Halleluiah. Pilna a ngetna bang hang, ama letnom man hi lo ahi. A Pasian mite hoihtakah a uk zawh nading ahi. Tun i Kawlgam en pak ni maw. Pilna i cian, pilna a uk zo ding i om loh man a hih zah a kisia ta zen ahi ve. A dahhuai dan maw. En pen hih lai-ah operasi cih khawng pen lau, lauhuai mah, lauhuai ci keng. Ni khat a tua ci post dia. Kawlgam ah ni khat in vei bangzah kithahna om, vei bangzah gal om maw, vei bangzah kimanna om, vei bangzah kivuakna om. Hong lai a kipost khin lo zong tampi tak om ahi ve. A om den ahi ve. Tua pen bang hang, pilna kician hih Solomon bangin, Solomon zah kei ni, amah lang ciang bek, ahih kei leh seh sawm suah seh khat bek pilna a nei om hi leh hih bang i gam kisia lo ding ahi ve. Ka gen nopna ah kumpi Solomon in ah pilna a ngetna pen a gam mite hoihtak a uk ding, a gam ah lemna daihna om ding cih tua mipi a deih man a pilna a ngen ahih man a Topa lungdam lua in pilna bek kong pia kei ding a, hauhna zong kong pia thuah ding hi ci hi. Halleluiah. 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 Tua ahih man a hih mite ading zong nuntak sawmna maw, nuntakna pen Topa lungtuak nasepna hi a, hih Judah mahmah zong pen en leng a innkuan a ding a kha, a gilkial naupanin a gilvah nading a puksih loh nading vua a kipiakhia hi mawk e. A pa it ngen maw. Tun ei teng lakah zong i pate a it zo lo zong om kha mai thei. Ahi zongin ah hih Judah etteh ding hiang, pate it ding hiang maw. Tua ahih manin ah hih Joseph bang en lehang, a pa in a it penpen a tuam diak a, a bawl hi napi in Judah in ah maw, kei nong it pen kei a, tua dan hi kei ning, na ut leh si suk o ci peuhmah lo, a pa it veve hi maw. Tua ahih manin ah hih Topa ka phat ding cih min neipa in ah Pasian mah phat nuamin tua sung panin thusim thei ahih manin ah amah mah a pa lungdam nading kipiakhia in om takteh Topa maipha mu semsem a, ama khang panin ah kumpi nam piang mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua i deih hia guai? Ei deih le khutbetna tawh kipsak ziahziah dih ni. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topa phatna cih pen, Pasian pen eite phat ding ut mahmah hi maw. Hong bawlna zong pen ama thupiakte zui ding, ama min phatphat ding cih mawk ahi ve. Gupna ngah kisa, piangthak kisa, Pasian min phat nuam lo, haksa sa kei a i om le bel vantung gam a en bang sem ding? Vantung gam a i sep ding mai ta. Kuang sawpsawp ding maw le. US lam bang hi leh sushi zialzial ding maw? Hi peuhmah lo hi. Pasian phatphat ding. Tua hi leitung a i nuntak sung Pasian phat nuam loin mate khat veivei bel i cidam lo hun om e. Tua takte i mut fuh loh lam maw? Saklamte pau tua le i mut fuh loh hun om e. Maw, kuaman ci tak kei le i lung a hamham hun om e maw? Tuate bel leitung ngeina hi. Ahi zongin a tamzawte a piangthak hi in a Pasian min phat ding haksa sa mahmah. Ahi leh nang pen vantung gam na hih ding om lo a, Topan vantung tung khin ta leng zong e, nang hiah phat nuamsakin na hih ding om kei, hell lam na pai ung ci kha leh bang ci peuhmah ding i ut dia. Guai, tua ahih manin a Topa min phat thunget cih khawng maw, Pasian min phat cih pen nuamsa ngiat ding hi a. Halleluiah. Pasian min i phat zawh mahmah leh Topa maipha, Topa lung i tuak a leh i pawlpi zong khang semsem ding a, i lunggulhna zong Topan tangtungsak ding a, hih Malaysia gam sungah mission khawng khah ziahziah ding maw tawh, tuamtuam a Kawlgam, Zogam tawh na sem khawm ni cih man deihtak a na sem khawm ding. Hih Malaysia, i Kawlgam la hih ci dan den ei ciang a pawlpi cih pen maw, ei a omte i lemna ka le pawlpi cih pen bei ngei lo ding ve. A ban ban kizom suksuk ding lel ahi ve. Kua lai nuam lo zel ding cia, pawlkhat hong suak ding, a suak teng khangto ding, hiang tung ding, pawlkhat teng kitei ding, kitei ding, kitei ding. Vantung tawh kiteitei dingte hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Topa lung i tuak kei le maw, i sihna khat i luvai mahmah hi, nasepna khat khawng mah i gelgel in i lungsim, i sam khawng bang kang le kei bang ka sam khawng kang ta hi maw. Kum tampi sa kei bang maw. I sam khawng kang lawh liang. I luvai lel hi. Topa lo tawh pen i luvai lel hi maw. Topa lungtuak lo a na khawng i gel i luvai lel hi hang. Topa tawh ci photphot le hang, Topa min phat photphot le hang, Topa lampi hel hong bawlsak a, na khempeuh amah a itte ding a hoih lam piangsak hi ci hi ve. Rom sungah maw. Tua hi manin a e dingah koikoi na tung zongin maw, a hoih lam hong piangsak ding. Tua hi manin a i hihna bang tawh a beisa hunte ngaihsun lo ding, Topa min phatphat ding cih pen tua i kigen nuam hi. Topa min thanna hi ta hen. In tua tak ciangin ah, hiah biakhiatna tawh kisai zong maw, ei pawlpi bel hat mahmah ni in ah, ahi zongin ah gupna ngah kitel, Pasian um, Pasian min phat, mi a ding nungta biakhiatna cih pen, hih pen a lo thei lo, a tua i ngiat hi maw. Tua hi manin ah sawma khat piak ding cih khawng pen pawlkhat siaten, sawma khat bek kei tuamtuam cih zong om mah. Ahi zongin ah Lai Siangtho in na gen ngiat e. Thukhun Thak sung zong Jesu te a nungzuite zong mate sawma khat ngapi nga, sum kisam in ah nga kuai siahsak, a sawma khat ding cih khawng na om veve ve maw. Tua hi manin ah i pawlpi khawng deihtak a na sem nuam a i hih, ahih leh ei maw, i khasum sanna te ah man mahmah ding, sawma khat pen man sawm mahmah ding hi hang. Halleluiah. Tua tak ciangin ah, khaici tuhna cih bang maw, tua Lai Siangtho sung tam mahmah hi. Galati a lian 6 a neu 7, i tuh vawh nam khaici ciat ki-at ding. Korin nihna nung nipi zong siamah nun hong sim maw, tam, khaici pen tam, a vawhten tampi mah at kik ding. Tua hi lel in na tuh loh pen at nuam kei o. Na tuh loh pen cikmah hun a la ngei lo ding hi teh maw. Bangmah kei zong bangmah nei lo. Ahi zong kei ka lungsim hong suak nak leh a kisapsapna Topan tuhsak lel hi. Halleluiah. Tun zong Topa in a beisa sang ka nuntakna hong lamto zaw lai hi. Halleluiah. Tua ahih manin nuntakna sungah tua ei ZBCM pawlpite le hih lai-ah kikhawm mimalte maw, Pasian min phat phat in ah, ahih kei leh piangthak kisa in sawma khat khawng pia nuam lo. Mate, a tuamtuam piakkhiatna khawng kigen le pawlpi khangno sum ding, tua ding kidong le thi the i cih cih mawk le pen tua pen i upna kisittel mahmah kul hi. Piakkhiatna cih pen Pasian pan hong kipan ngiat, Pasian a tapa neihsun hong piakhia hi mawk e ve, aman en tampi nei hi ven maw tawh. Hi lo hiam mate, sum pen tampi lawi ve. 1000 pan 2000, 3000, 4000, 5000, mate, 10000, khasum a sang nong khempeuh khut lam. Lai sai no lam sang nong lo maw? A lam khempeuh Topan tangtung sang ngiat ta hen. Halleluiah. Lam dinga a lam man lo teng Topan pia ta hen. Halleluiah. A kilam en ngam lote zong Topan na lam en ngam lo thupha pia ngiat ta hen. Huai dengka i Lai Siangtho simna note pen hauh citak hau ding ci, nuai kiat ngei lo ding, kahto ding ci mawk i ven. Halleluiah. I vision te tangtun nading sum le pai pawlpi sopha nom kila bangci khantoh ding. Hi lo hiam mate? Tun no kha bangzah hong khat pan hi panin a hiang i ciangah Topan lamsang hi ve, bang hang na kipiakkhiatna uh hang hi ve. Hi lo hiam, na sepkhiatna uh hang hi ve. Tua ahih manin ah siate it, upate it, siate bang a diakdiak a siate khawng tawh i kibang khat khak le bel lem vet lo maw, pawlpi sung khawngah siate khawng mah it ding maw. Cik a khat, siate mai et sawm kei la Pasian mai et sawm ing ci khat pen Facebook ah mu kha kai ve. A man mahmah hi. Ahi zongin ah i siaten kua na sem? Pasian na sem hi mawk hi ven. Pasian maipha i muh nop le siate khawng kilem kul veve maw. Biakinn sung khawngah i siate khawng lang panpan te bel worship khawng lam bangbang khol lo e maw. Tua ahih manin ah i siate khawng zong pen it mahmah ding, it lo cihna hi kei maw, tua pen zong kisam mahmah hi cih tua gen nuam ing. Khai le, nai 2 le lang bang sat dek ta maw, ken bel nuam sa semsem ing in ah. Hih Topa min phat ding cih khawng i pianthak khit takte bel thupha kingah to ziahziah pah hi lo maw. Tua takte Pasian min i phatte zong thupha kingah pah zangzang hi kei maw. Khat veivei le i kah ngeungeu hun zong a om mah hi maw. Pasian nasemte zong pawlkhatte nuam mahmah ding e, Malaysia tawh na nuam mahmah ding, ko khasum 2000 zong sang zo lo a ci zong om. Ei, Pasian nasep cih pen maw, hong kiteel ahi kei le bel zong ut lo ding zong a thupi hi mai. Hong kiteelteel la haksa tel kisemsem zo maw. Pasian teelna tunglam pan maw. Kei bang zong teti a tawp nadingin a teti khan nuam ing maw. Ka nuntakna sungah Topan in ah 2010, 2004 kum in ah tan 10 ong maw, tua tak ciangin ah 5, 6, 7 Kawlpi ah, Taikua sang kah in ah sang man, ka man tak ciangin ah tua mah pen kei ka neu tungah piangthak hi in, ei zong in ah ka pianthak hang Pasian na, ka pianthak bek le Pasian na sem ding ci pen ngiat. Ei ang tua dan teng ka hih to takte ka gol takte ut nawn lo, bang hang Pasian nasemte kihaksa kizawng, sum lei tawi khawng kipaipai maw, miten mizawngte Pasian nasem thu ngen ngen. Tua ci, tua takte ei zong i thu i nget dan a kingah pahpah lo. Na kisa e maw, tua tak ciang ka lungsim khawng paikhial pian e. Hi takte a hai cih hi lo maw, Pasian nasem nawn kei ning, bang le bang le sum zong ding cih hi lian mawk e. In tua takte leitung nopsakna lam na zui kha in, ei ang Pasian in ah, ka thungetnate zong in ah, nu le pa zong, khua le tuite thungetsakna teng dawng in hong khel in, 2008 tak ciangin ah Topa in ah, Zangkung panin ah, ama nasemte, sia a kizang pastor cih bel hi lo maw, cia thungen, gospel a pai nupi nih teng pai to in ah, tua tak ciangin ah kei zong, tua lai-ah kithuahthuah e, amau tawh kithuahthuah in, Pasian thu ci leng lah i theih loh hi lo maw, thei lua. A hiang Pasian in tua panin ah kizawhna hong pia in ah Zangkung ah tua Bishop Cing Khan Mungte kiangah tua lai sang tawm vei va kan, tua takte, Lamka lam, Dimapur lam vak tai to in, tua bangah om in ah kum 5 sung dektak Zangkung ah kam sang ka man takte gamdang sang kah ding ci in ah, ka sia uh a pawlpi a na sem maw, pawlpi khat a na sem in ah, tua tawh om to in, a hiang Pasian in ah, ka gelnate pen ama kei gelna dan lo lo a hong paipih ci leng zong khial kei mai ing in, ahi zong Pasian gelna a hoihsak zawkna ahih manin ah zong lungkim ing maw. Tua tak ciangin ah, gamdang a sang kah ding kim lai, gamdang mah hi maw, a sang hoih mahmah ZTS, ZBCM sangpi a hong puak maw, M.Div man. In tua tak ciangin ah, gamdang mah sang vok zom ding ci-in Germany khawng va sia uh in ah ngah sam, ahi zong pai lem lo ci ni, gen to samsam ni in ah, pai lem lo in ah, kei ka lungsim na mahmah pian. Tua tak khua a zong sem to maw, khua sem in ah, tua tak ciang Pasian in ah ama i a lemsakna tawh CTBA den a sem a bungpi cih mah bangin ah MC hong ngahsak in, ZBCM MC zong na ngah in ah, Topa in ah ama i hoihsaksakna hi ci-in lungkim takin sem in, 2023 August 20 ni in ah Pasian in ah, ka kuppih ding maw, tua pat gelna khat hong neisak in ah, tua sia sem khin ta maw, khua sia sem khin ta in ah, lawmnu, thu ngenngen Topa ka zi ding ci thu ngenngen maw. No zong na ngen un ah. Zi nei, zi mu nai lo, pasal mu nai lo ten zong na ngen mahmah bo maw, Topa in pia ding hi. Halleluiah. Zi neihna thupha. Amen. Deih, deih ci ve bua, na deih bua. Zi neihna, tangval ten deih lo maw. Pasal neih theihna thupha. Lam pawl in a ci pian ve bua. Ci ni in ah, a hiang Pasian i nuntakna tawh hoih penpen gelsak hi maw. In ah, 20 ni, August kha 20 ni, Kilethat Lian Dik Tuimang Tuiphum pawlpi ZBCM biakinnpi ah nei. Church pastor, church pastor bang ci zen ah, church pastor tu laitak ah maw, Sia Reverend Khen Zom Tuang in lethat ding ci hi lian, tua pen peihsa hawm mang khin. Tua tak ciang a khua pen mopawi man kizaih cih mah thang hi lo hiam, mopawi, pre-wedding photo kizaih ding cih pen numeite lunggulh nai ciang a. In ah, khua pan a ni khat tua kal, tua kal, a mai kal bang hi leh a nung kal maw. Tu kal ni kigin ni bang hi leh nung kal a pai maw. Nung kal a pai in ah, ko zong pen ka hanciam veve dan uh, guah tuk lai ahih ciang a guah pen zu ziahziah maw. Ka paikhiat tua, tun ka pai dih ni uh a zingsang tung pan a guah zu ziahziah, guah zu ziahziah. Gam lai ciang a la zin dinkhiat baih loh phamawh maw. Tua tak ciang a kei zong ka lawmnu zawn suk ka zuat suk leh, amah zong na kizo mah hi a, guah zuzu ci leng ci leh nang dandan hi ci, amah zong lawp lel hi inteh maw. Guah zu pipi mah thuak suk, pai suk, pai suk, pai suk. Kawltung dong guah thuak hi mai. In tua tak ciang Pasian thupha tawh vai teng senpi to in ciah to. Ciah to in ah, Sani ni khua tung to kik maw. Sani ni khua tung to kik in ah, tua tak ciang a, tua a nipi nitak khawng pan a gilnat hong kipan e. A gilnat kipan in ah, hiang lang gen lo, aman gen lo in ah, ni khat ni pan a gilna pei kei, tua dan a om, tua ciah thu ngen ngen, a kiang a pai in ah, kei zong, Jesu min tawh ciah thu ngetsak maw, ngetsak in ah, koi lai lian hiam a natna, ci lian maw. Zong tua pen bel, Topa in ah hong kikhoih khasak masak penpen na mun maw. Hih teng hi maw ci ciang, maizum pianpipi mah. Koi la ci teh, tu min ta ci thu ngetsak maw zut kei. A yang na hoih tuan lo hi. Hoih tuan lo. Sa thu ngen ngen bang le bang le bang cih peuhmah ding ci zan khawng zong zan lem thei lo i ciangah nilai ni, nilai ni a Tonzang, Tonzang za to pai mai ni ci khentat maw. Kei zong tua ni zan a, ni nih ni zan a tektak a thu ngen in ah, Topa ci in ah thu ngen kei. In nai tampi tak mah hi. Thu ngen zong a kap gawp hi mai maw. Topa kei kap ing ei a ci hi ta mai e. Pasal pipi pen kah ding ci zong haksa kisa mahmah yang Topan tua kipan pen khamangthang khawngte ding khitui hong pia kik hi. Halleluiah. Halleluiah. In ah a zing ciangah tua Tonzang zatopi va pai. Pai in tuate siavuan pa in ah hih pen zatui teng pia ding. Hih teng tawh a hoih kei zenzen a hi a gilpengna hi ding, at kul ding, zing ciang zan thum zan li a tam den hong pai lo phamawh ci lian maw. Ko la sani nite a thai lamtak ciangah kilet that ding hi ta. Theihsa teng kihawm mang khin. Mawtaw sial khawng ahi zong a tuamtuam gawh ding teng a ready sa maw. A ne dingte zong a ready sa. Bang ci peuhmah ding ci in ah tuate Tonzang zato ah lem ta. Ciah kik hoih ta. A yang nitak ko pen tung baih kik zawzen in nitak lam nai 4 nai 5 pan hong kipan ci leu la tetet. Bel lungsim bel nat cih taka na maw Topa bang cih ding tun zing ni thum ni a ni li nitak kila ding, ni nga ni pen rehearsal hi ding, sani ni pen lethat hi ding cih gel nai ve. Tua ciangah Topa bang ci peuhmah ding ci thu ngen ngen in ah a hiang Topa in khensatna hoih khat neisak hen. Bang le bang le hih a si zongin gilpengna hi zongin maw si lo ding, si lo ding in ah hih mopa pen cancel ngiat lo ding, thu nget cih tak kingen em in ah ka Topa pen muang khial lo e maw. Sih le zong si hi ve ding phamawh lo. Hih mopawi vai man ding. A man khit takte nipi a zingsang nipi ni cia nipi ni bel om ding in ah ni khat ni lam ka pai ding ah kia ta kul a at pah lel ding. Ci pen Topan khensat hoihna hong pia in ah tua banga thu ngen in ah tua bang kei uh takte Topan damna hong pia in ah tu ciang dong gilpengna tawh na nawn lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni ci gen ziau tak ciang maw tua lai pen i lungkham dan maw. Hi mahmah lo hi. Mopawi ding cih khawng pen kilawp veve mate. Na lawp uh na. Mopawi ei lawp mahmah kim lai tua bang hi tak ciangah bang saya va laih pak ni cih lai lo maw tua hi. Hi nai ciang ai pia kha lak pak ni cih lai thei lo maw. Topan tua pan hong sin tosak in Topan ah khitui nidang ah a luang pahpah lo hi ta leng Topan pen aw khamangthangte khawng it takte vei theihna khitui luan theihna tua pan khatna hong sinsak pah lian hi. Topan minthanna hi ta hen. Tua tak ciangin ah Pasian in thupha hong pia in kha khat khawng khit takte Topan nau hong pia pah e. Kei zong kum tampi a kum tawm cik a mete, 15, 16 khawng a pasal zi nei hi lo kei cia maw. Kum khawng cing pian ta lele maw zi nei khawng a. Tua hi cianga Topa ka ta masa penpen ni pasal hi ding hong neisak pah in kha khat zong sawtsak kei in ci hi lian a kei thungetna maw. Tua tak cianga ka thungetna dan Pasian hong pia lian takpi. Ina naupai kha khat khit cianga ka lawmnu pen tangzang lo ci hi ta a hiang khatvei pen ka gil hong na pian cin a si hong pai e maw. Hong si a si hong pai tak ciang lungkham lo Topa bang ci ding ci zato kilak kilak takte hoih tak na kidawmsak un maw tua puan zong satpiang bi khawng khoihsak lo ding, puan sawpsak lo ding a tawmtawm e. An khawng zong a hual le zong mete hi a gik lotte hi lo ding, neu cikcik bek hi ding in bed rest hi ding ci hi maw ei cianga. A bang ci dan hi peuhmah dih ei tua pen ka pa le ka nu pen Kawl ah ZBCM i zum pian sem ei cianga maw ko ka pi tawh kei tawh ka lawmnu tawh bek ei cianga. En zi nei lang an huan kha nawn lo ding cia. Puan khawng sawp nawn lo ding cia Topa bang ci dan a le ci ta e ve. Nei khit a sawt lo a tua dan om tak cianga aw puan sawp kul maw. A kisam khempeuh sawp kul hi mai ci ni. Mi mun ei pastor a hiang ina ei a tel lel nu cia. Ei tua maw. Topa ken ta deih mahmah kei mina sep a kul sep a kisam mahmah sem lel ning ei. Ci kizo mahmah lungdam mahmah. Tua takteng hi toto in kha li kha nga hi takteng pai nawn lo in a hong lem ta. Ina yang zatui tawh bel tampi tak maw zato khawng kilak zel cih dan ina. Tua tak ciangin a suah kuan kal thum sap khawng a pen Kawl ah bang le bang le suak ding ci-in ah Ko pan ka kilakna zel uh Kawl mah hi in ah, tua Asia mi ta maw. Hi in ah, tua la va kilak, hi in ah, tua la suak ding ci pai suk kal thum kha khat dektak sap ah hi in. Ka tunu taktak kilak hi in ah hoih. Hong hoih sam. Hi in a suah kuan ding kal nih khawng a sap tak ciang a, a sung a nau pen hong tang nawn lo ni nih khawng, ni thum khawng phial hi ta. Oi lai, a ci lai ciang a, a zan mah a ultrasound kizeih ci hoih. Ci ei ci ei lungnuam mahmah e maw. Tua takte hong tat nawn lo taktak kilak hi in ah, a lungtang pen heartbeat om nawn lo hi, bang le bang le no pen hong pai hak lua uh ta kilap nawn lo hi ci ta. Siavuan pa in ah kei kiang gen maw. Tua takte pen maw, a den a i mai pen a hoih mahmah e. A i lungsim a dah mahmah hi mawk ta i cia ki-ip zo nawn lo e. Ka khitui tolh cih tak ang tolh ziahziah. Ka lawmnu in dong in ah, dan khat lem nai lo, hoih thei lai ding i ci geh hem ziauziau e maw. A iang ah i lungsim a puak nai cia ki-ip thei nawn lo e maw. Topa ken thu kong ngetnget hi a, ta hong pia mah ci in ah, pasal ding kong nget zong pasal mah ci ci in ah. Bangci, bangci peuhmah ding ci, Topan piangsak thei hi ci thu ngenngen in ah antang khawng tua la kal kha sung mah antang. A hiang in ah Pasian lemsakna hi in te maw. In ah hong hoih lo in ah pongman ah bel hong suak thei sam. Tua tak ciang in ah Kawl ah kha khat khawng bang om beh in ah a dam pian kha nih na khit tak ciang khualam a ciah to in. Lungsim bel bei cih tak a bei Topa, ken thu kong ngetnget mah hi a, nangma na sem mah zong hi nga. A kisap ciang zong mete ka tapa a ding ci upna khai ci zong tu hi nga, bangci dan hiam Topa nangma na sem dek a hi lo hiam ci in ah. Topa tungah question tampi tak kitho e maw. I tuak taktakte pen na baih loh dan maw. Lungsim pen na cihta na in ah pawlpi mite in zong heh nemnem. In, i mai a bel, i mai suah bel tai he. Ai, a i sung khat a pen tua a na pen maw, tua dan ya pen na dam thei ngiat lo e. Dam thei ngiat lo. Tua tak ciang in ah, tua bang a Pasian nasepnate ban a zom to in ah, hih theih zahzah bel pang to, pang to. In, a mai kum, tua pen June kha hi in ah. August, sorry, December kha tak ciang a ka lawmnu in nau pai kik ci pen hong kilang leuleu maw. Tak ciang a Topa lungdam ei ci, ci leuleu in. A hiang ka lungsim khat a tua a sisa pen ka dahna bel kam thei nai lo e maw. Kam thei nai lo. In ah hong nei leuleu in. A hiang khan iang phak dek tak ciang hong sia leuleu. A bang ci leuleu i dia ci. Nih vei, thum vei bang tua bang hong sia maw. Na sak cih ta na sa in ah Topa bang ci dan a le ci ka lawmnu bang zong bang le bang le Topan, i kam zong kituak lo hi mai in te kikhen mai ni khong hong cih hun zong a ve maw. A hiang Topa muang khit ka uppa in ah na khat bel sem ding hi maw ci a hiang ka lungsim khat ah Topa tungah khasia mahmah ing maw. Khasia mahmah ing. Tua hun takte Topa kei na tungah khasia ing, kap ing a ci, a ci lian kai ve. Tua hong kikhasia mahmah takpi maw zong dah ci taka kidah. Ta a nei thei nawn lo ding kai ta ve maw. Topa a beisa ka mawhna bang om hiam, mete ka mawhnate om leng maisak in. Cih zah dong a Topa mai a kisung in ah. Ahi zongin, hun teng pai tohtoh takte bang le bang le hih thum vei bang nau sia kik leuleu ta cih pen lem kei ci Lamka zato va kilak to leuleu in ah. Tua tak ciang in ah Lamka zato a ten deihtak hong bawl in ah. Tua ma deuh a ka kilak ma deuh a bang ka lungsim om hiam cih hiah pakaite maw, hiah, te khong pai mah in ah gospel khong zong ka lungsim aw bang le bang le hih pen i dahna sungah mete Habakuk sungah theigahte a hut khin a lengguite mete a gah kei zongin Topa min phat veve ning cih pen ka lungsim a suah. Topa, hih leitung nuntakna, hih leitung a pen kei khualzin bang hi a, ka luah nading hih leitung hi lo a, vantung gam a i takte Topa nong piak, ta nong piak kei a le zong ken nangma na sem a sem suak ding hi. Ta nong piak kei zong phamawh kei. Ci-in Topa lungkimna khat ka sungah Topa nong kilosak in tua tak ciang in ah Lamka zato pa paito in ah, Lamka ah zatui khawng deih taka, sisan khawng tampi taka sit maw, sit sum zong tampi tak bei in ah, a zatui, a mai a sisante khawng bang zong va Calcutta khawng va puak, a zatui ding bang zong Lamka ah na om lo in Delhi khawng pan a va vaikhak cih dan. Siavuanten hong gen tak ciang na lawmnu pen tua dan, tua dan hi in ah, nungah sia ngei mah teng ci, sia ngei mah ci. Sia, a sia pen a hoih hia ci, hoih mah, a mel hoih mah, a pong zong cing mahmah hi ven sia mah, sia ka cih leh. A hiang maw tua natna hih na lawmnu a positive pen hih hong piangkhia le zong a lungsim zong mi za-at tei vatvat lo thei hi maw. Nong pai hoih mahmah hi ci hong gen e maw. Ciang tuate zong a nau siatsiatna zong pen tua hang hi ci hong gen tak ciang aw, Topa kei ka khasiat mahmah, kei a dia hoih penpen gel a sak na hi ve maw ci-in ah Topa min ka phat hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih pen Topa sungah bangbang i tuak zongin ah maw, bang haksatna i tuak zongin lungkimna i neih zawh masiah Topa sungah lungkimna deih nang pia ding i ci mate Lai Siangtho. Tua ahih manin ah lungkimna i neih masiah pen Topa in zong hong sinsin mai e maw. Thumvei bang nausia beh ci pen a baih loh dan maw. Numei nasep teng kisemsem kha. Tua zong a phadawm hi lai. Topa hihte phamawh kei ve aw, na dam beek le hoih dih ve. Ka lei, ka neihsa khempeuh bei lawh dong zongin mate, nau khawng a lei thei dih leng lei nuam tak ing hi. Topa hih nong piaksa mawtawte zong, innte zong, hih teng zuak dingin ah, ka pasal a lei thei leng hih teng sangin zong Topa i bukno khat ka om zong deih zaw ing cih zah dong a Topa tungah kiko maw. Ahi zongin ah Pasian hun a sak takteh kizawhna hong pia in Topa tungah lungkim in gospel khawng pai, ka lawmnu mahmah tawh zong gospel pai hiah, i lai-at pa maw, khangno lai-at pa tawh nungah gen gospel khawng pai in ah cih bang. Tua banga om in ah Topa in ah ama thu sungah nopsak takteh tun tapa khat mah hong pia in ah tun kha lina sungah lut maw. In tua a naupai tak ciang zong dampih in an kam zong lim maw, tun zong thahat mahmah in ah tapa mel hoih mahmah khat Topa in pia hi. Halleluiah. Halleluiah. Hihte kong gen tak ciang maw, Topa in a piangthak taktak hileh Topa in sin cih takin hong sin hi. Maw. Ut bangbang gamta in ah Topa i sinna khawng thuak lo, Topa i tawsatna khawng i thuak kei bel nang na upna bang hiam? Nang Jesu le kei Jesu kibang lo zong hi thei hi maw. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa lungtuak i hih theih nading, denga Lai Siangtho sungah nasepte, thuphate i ngah theih nadingin ah gupngah kitel cian hi ding, kha mangthang misiatna sem ding, Topa min phat ding, bangmah hi tuak zong Topa min phatphat ding. Halleluiah. Topa in hun a cin takteh mate, hih lai-ah UN sawtpi tak ngak in a leng thei nai lote zong Topa in hih munah na nasep ding tampi tak om lai ci ahih manin lengsak nai lo hi lel kha ding hi. Tua ding ahih nak leh Topa in Paul le Silas te zong thong kiasak ngam lel ahi ve. Aman ngekbawl tuan lo, Pasian minthan nading ahih nak leh maw. A iang tua haksatna sungah gualzawhna pia veve hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah bangmah hi zongin ah Topa min phat ding, mite a dia nungta nuam ngiat ding, mite huh sawm ngiat ding. Hih Malaysia ka tunna ka Zo mipite a dingin, ei bang ci leng ei pawlpi a dingin cih bang mate, ka khuapihte a dingin, a kiman a kihente a ding ka huh zawh khak leh Topa mi a dingin hong zang ngiat ding cin thu na nget a leh Topa na ngetna bang pia ding hi. Halleluiah. Ahi zongin ah tua hong simmawh pak ka thuk zawh mateng, tua sang ka hat zawh mateng, ka hauh zawh mateng ci-a kiphatsak nopna mate, kicaposak nopna, Luseite pau tak leh tua dan nam tawh i pai leh bel Topa in i thungetnate hong dawng kha khol lo mai thei ding hi. Ahi zongin ah mite a ding thupha hi nuam ngiat in na kalsuan leh Topa in i nuntakna pen hong lamsang ding ah ama thupha namkim tawh hong phungvuh ding hi. Halleluiah. Ama hun cintak a kamciam bangah a sem Pasian hi. Tua ahih manin ah i Pasian pen muangkhial lo ding hi hang. Tuni in ah hong kikhawm mimal kim zong, a lungkia thanem zong om ding hi hang. Maw, UN card zong ngah thei kei veng aw, ahih kei leh nasep zong senpi thei kei veng aw, dam thei kei veng aw, a ci zong om ding hi hang. I Topa pen zekai lo hi. Halleluiah. Hih munah hong puak pen Topa in sawmna gelna khat nei kei leh hih munah hong puak lo ding hi. Topa in ah nang a dingin nasep ding tavuan khat, gelna khat nei manin hong puak ahi. Halleluiah. Tua ahih manin ah nakpi takin lungdam hi hang. Tuni in ah i vekpi in ding tawh special mi ka hi cih tua pen Pasian min phatna nei nuam ngiat hi hang maw. Special mi ka hi cih tua pen Pasian min phatna nei ding hi hang. Topa in a hun cin takteh i lametna teng lamet bang kei mante i zongin ah Topa in nang special hong teel khisa hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih i sa ding a, tua khit tak ciang i lungsim a na suak dandan maw, ki-apna i zongin ah, siapa in ah maw, hong makaih to suak ding hi. Tu in ah siapa hun a Topa nih na siapa in ah hun khempeuh hong la to ding hi maw. Special mi ka hi cih sa in ah, tua tak ciang a hun a tom dan siapa i gelna dan hi to suak ding hi. Ai ngai hi a guai. A ngah luang mate, nam hang in ah, hih la sa in ah, Pa min phatna nei khawm sese ni. Na hehpihna tawh puan bang nong tuam in, nisimin kaltha nong suanpih hi. Lauhuai ken, thuksuk khial lo nang nong kem, huang le thangtangte dakin nong hemkhiatsak. Kei nong lumsak hi, lo nona munah kei nong paipih hi, tuidam kiangah thahatna nong guan, gualzawhna nong pia, Honpa Jesu hang special mi ka hi. Hong do galte sang nang na lianzaw hi. Hong nawk huihpi sang na hatzaw hi. Kulhpi lianpen sang na muanhuaizaw hi. Kumpi lianpen sang a pheltakzaw Jesu. Amen. Kei nong lumsak hi, lo nona munah kei nong paipih hi, tuidam kiangah thahatna nong guan, gualzawhna nong pia, Honpa Jesu hang special mi ka hi. Kihtak ding om kei, lau ding zong om kei, kei nong ompihna ka tel nungsa. Amen. Buai luat ding om kei, manlang nang om kei, a hun lawhcin ciang a kamciam bang sem hi. Kei nong lumsak hi, lo nona munah kei nong paipih hi, tuidam kiangah thahatna nong guan, gualzawhna nong pia, Honpa Jesu hang special mi ka hi. Kei nong lumsak hi, kei nong lumsak hi, lo nona munah kei nong paipih hi, tuidam kiangah thahatna nong guan, gualzawhna nong pia, Honpa Jesu hang special mi ka hi. Honpa Jesu hang, Honpa Jesu hang special mi ka hi. Jesu hang special te hi hang ci nam lo in a khut beng na khut ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Khut beng khawm ni. Ina, na vei na takte kiangah Jesu hang i ven special mi hi hang ei na kici vo guai. Ei, special mi hi hang ei. Ei, kua hangin? Jesu hangin. Halleluiah. Amen. Ei, tu kik ni ei le. Nuam hang ei, siapa pen thungen bek a siam hi lo in ah, la zong tampi tak a phuak maw. In nung in ah, in ang hawh in ah, ama late YouTube pan kei tu le ka laisai la pen tawm phuak het lo tampi tak a na phuak, la siam mahmah khat zong hi cih pulak nuam lai hang ei. In nuam hang in ah, tu in ah, nekkhawm lam pai ni hang in ah, la makaite in ah, mate la khat hong makai hang la tua sung in ah, i nekkhawmte kiginna, kisakna khat nei in ah, tua ciang in ah, Topa ankuang nekkhawm lam ah paito hi ding hi hang. Khangnote in ah hun hong la to ding hi maw. Na sisan malkhat kicing napi, si nei lo a vekpi nong guan. Tu-in ah Topa ankuang nekkhawm lamah pai nuam i hih manin, hong huh ding upate a mai-ah pai nadingin ah zahtakna lianpi tawh amaute a sam pah ni. Topa kammal Lai Siangtho simna mun khat nei masa ni. Korin masa a lian 10, a neu 16 pan 17na sim ni. Nekkhawm bawlna ah lenggahzu hangin Pasian tungah lungdamna ko-in i dawn ciangin, Khristi san hangin thuphate eite in zong a ngahkhawm cihna hi lo ahi hiam? A kibal nen anlum i nek ciangin zong Khrist pumpi hangin thuphate mah a ngahkhawm cihna hi lo ahi hiam? Anlum khat bek hi a, eite mi tampi hi napi-in tua lum khat bek mah nekhawm i hih manin eite pum khat bek mah i hi hi. Topa in i simkhiat ama kammalte tankim ciat ding Topa in thakin thupha hong piaksak ta hen. Topa mai-ah i zat ding nekkhawmte apna nei ni. Itna, vangliatna, ukzawhna tawh kidim a nisim kote nuntakna hong kemin, Pa Pasian, nangmah in nisim sih theih nading, nat theih nading a lauhuai nate panin ah hong liah hong dal hong kem in ah, Pa Pasian, tuni in ah kha thakte cidam takin ah hong dawnsak in ah, Topa, nangma biakpiakna, nangma biakinn siangtho sungah hong kha in, nangmah nunnuam tak Topa nong zasak khit tak ciangin, nangmah phawk tawntung nading nong vaikhakna om mah bangin, nekkhawmte zang ding ka hih manun, Pa Pasian, tuni in ah hih a zang ding mimal kim tungah nangma hoihna a thakin ah hong tungsak inla, a lamdang Topa nangma ompihna, a lamdang nangma vangliatna Topa nangmah in mikim tungah hong tungsak ngiat ta in. Nangma khut siangtho sungah ka nuntaknate uh a thakin nangma mainuai-ah hong ki-apin thu hong ngen uh hehpihna sang kong bia, Topa ka Pasian aw. Amen. Hai le, tu-in ah nekkhawm lamah lut ding hi ta ahih manin, tuni-a hih nekkhawm a zang thei ding i hih leh, tuiphumsa peuhmah in ah zang thei ding a, tuiphum nai lo i hih leh kizang thei lo ding hi. Tua ahih manin, gupna ngahsa, kitelsa, tuiphumsa peuhmah in ah hih nekkhawm zang thei ding hi, cih tua pulak kawm hang. I Topa Jesu, nang le kei gum ding, tan dingin ah leitungah mihing bangin hong piangin, nang le kei tangin a nuntakna kipiakkhiat ding nitakin a nungzuite tawh inn deih tungnungah an nekhawm, tui dawnkhawm uh a, tua lai munah khomun la-in hehpihna phatna nei hi a cih mah bangin, i khomun ading Topa mai-ah hehpih phatna nei ni. Pa Pasian, lungdam ung. Tuni-in, Pa aw, nangmah in leitungah, Pa Pasian, mimawhte tan ding a nuam het lo leitungah hong paisukin, Pa aw, ka kha bek uh hong gum hi lo in ah, leitung ka taksa mahmah ka cidam nading uh, ka pumpi mahmah in ah, Topa, nangma hotkhiatnate mu a tel a damna ka ngah nadingun, Pa Pasian, nangma nong vaikhakna mah bangin tu-in, Pa Pasian, nangma pumpi taksa tangin khomunte zang ding ka hih manun, a lamdang Topa nangma ompihna, nangma tonpihna le damlote'n damna ka ngahna uh, nangma thupha piak Topa hih anlumte nangma nong suahsak ding utin, Jesu nangma min siangtho suangin lungdam thu kong ko, Pa Pasian. Amen. Upate'n ah hong hawm ding a, dentak ciangin ah Topa mai-ah lungdam kohna thungetna tawh a kituak takin zangkhawm ding hi hang. ngah kim tek hia? A ngah ding a kilawm, a ngah kha lo, a tang kha lo i om kha hia? Ahih kei leh ngah napi in kiatsuah cih bang ahi zong bangte, na kiatsuah cih khong om kha hia? I om khak zenzen leh na khut taklam hong lam unla, upate in ah na omna mun ah hong pai phei in ah hong pia kik ding hi. Om lo ahih leh lungdam hang. I Topa Jesu in khomun a dingin hehpih phatna a neih khit tak ciangin, balnen a, hih in note a dingin a kibalnen keima pumpi taksa ahi hi. Note in kei nong phawkna un na zang un, ci-in i Topa Jesu hong vaikhakna mah bangin Topa mai-ah lungdam koh thungetna tawh lungsim thungetna nei-in a kituakin a zangkhawm hi pah ni. Pa Pasian, lungdam ung. Tuni-in nangma phawk tawntung nadingin a kisat nim a bakbakin a leng nangma pumpi taksa tangin khomunte ka zat theihna uh, nangma nong itna, nangma nong hehpihna hang bekbek ahih manin, Jesu nangma min siangtho suangin na tungah lungdam thu hong ko ung ing. Sang kong biak Topa Pasian. Amen. Jesu le a nungzuite nitak an a nek khit tak ciangin, hai zong la a, hehpih phatna nei hi a cih mah bangin ah, hih hai a dingin ah, lungdam koh thungetna nei ni. Pa Pasian, lungdam ung. Tuni-in na tapa it mahmah, tapa khat bek neihsun leitung mite a ding hong piakhia in, Pa aw, a tawntung a tawntung a kimang dingin tuuno bangin ah hong kingo in, Pa Pasian, tua Jesu Khazih pang pan a luang mawhna mai nading pang pan a luang sisan tangin tuni-in lenggah tuite zang ding ka hi uh hi. Pa Pasian Topa, hih sisan vangliatna, Pa Pasian, mawhna panin a suahtakna, aw Topa, a lamdangin ah Topa nangma ompihna le nangma tonpihna, a lamdang nangma nasepna lamdangte innkuan sungah, mimal sungah ka muhna uh nangman hong suaksak ngiat ta in. Tuni-in nangma mai-ah a thakin Jesu Khazih nangma min siangtho suangin hong ki-ap ung, hehpih in sang kong biak Topa Pasian. Amen. Ina, upate in ah hong hawm ding a, tua sungin ah lamakaite lang makaih in, dentak ciangin ah Topa mai-ah kituak takin ah lungdam kohna tawh zangkhawm lai lo ding hi hang. Bangin ka mawhsawp siang thei, bang dang hi lo Jesu si hi. Bangin hong damsak kik thei, bang dang hi lo Jesu si hi. Manpha hi hong luang si, guk bang hong hosak si, tui dang ka thei kei hi. ka ngahna bang dang hi lo Jesu hi. Ka ngahna bang dang hi lo Jesu si hi. Manpha hi hong luang si, vuk bang hong ngosak si, tui dang ka thei kei hi. Bang dang hi lo Jesu si hi. Ai le lungdam hang. A ngah ding a kilawm, a ngah kha lo, a tang kha lo i om kha hiam? I om khak zenzen leh, a kei leh a bawsak i om khak zenzen leh na khut taklam hong lam unla, upate na kiangah hong pai in ah hong pia kik ding hi. Om kei leh lungdam hang. Topa Jesu in hai lenggahtui a dingin hehpih phatna a neih khit tak ciangin, hih in, hih hai in note a dingin mi khempeuh mawhna mai nading a kipuakhia kiciamna thak a lak keima sisan ahi hi. Note in kei nong phawkna un na zang un, ci-in i Topa Jesu vaikhakna mah bangin Topa mai-ah kiniamkhiatna tak tawh lungdam kohna in thungetna tawh a zang khawm hi pah ni. Pa Pasian, lungdam ung. Tuni-in na Tapa Jesu Khazih pang pan a luang sisan tangin kote in lenggahtuite, haite zang thei dingin, Pa Pasian, kote hoihna phatna tawh hileh cing het lo ding, himahleh tuni-in nangma hehpihna hang hihte ka zat theihna in ah, Topa, nangma nong itna le nangma hehpihna hang bekbek ahih manin na tungah lungdam thu hong ko, kong biak Topa ka Pasian aw. Amen. Tu-in ah upate na hai kaikhopna le cimawh huh sumpi donna hun hi ding a, tua sungin ah lamakaite na la hong makaih to lai ding uh hi. Hello. Lungsim le aw in Topa phat ni, Ama sung ka phat ni. Ka hutawpna tawh amah phat, sihna ka sawh manin ah, sihna ka sawh manin, amah phat ning a tawntung in ah, amah phat ning a tawntung in ah, ken sasa ning hi la, ken sasa ning hi la. Aman ka mawhna teng lakhia zo. A min siang phat un, a min siang phat un, aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Aman ka mawhna teng lakhia zo. A min siang phat un, a min siang phat un, aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, min phat un. Pai le lungdam hang, hun i ciang zawhpih i biak Pasian in minthanna tang tawntung ta hen. Amen. I vekpi in ah dingin ah lungdam ko, hun zo lungdam ko thungetna nei ding hang a, tua khit tak ciangin ah pawlpi phatna sa in ah tua tawh hunte zaw bawl ding, i vekpi in ah ding ni. Pa Pasian, Topa lungdam ung, tuni nangma bawlsa khuavak thakte, kha thakte, hun thakte sungah nangman hong tonpih in, biakpiaknate nuamtakin ah hong zawhpih in, hih ciang hong makaih Topa na tungah lungdamin nuamin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Tunin ka zak thute, ka zak late nangman leihoihna a kia khaici bangin nangman hong posak inla, mimal kim ading, innkuan kim adingin ah thupha nangman hong suaksak ngiat ta in. Topa, a beisa kha sangin hih kha thak hunte sungah nangma hoihna, nangma tonpihna thak, nangma makaihna thak le thupha tampi tak tawh nangman na tate hong dawntuah inla thupha hong pia ngiat ta in. Nuam ung, tuni-in nangma phawk tawntung nading khawmzatnate zong nuamtak nong tonpih a, Pa Pasian, tuni-in ah neival lam va hel lo-in ah Topa nang a dingin ah khenkhia a hong piakhia hih sumte nangman thupha hong piaksak inla, Pa aw, nangmah in na kam a lom mah bangin a khia mimal kim tungah a za 30, a za 60, a za 100, innkuan cidamna, masuan maban daupaina le lawhcinna a ngahna uh, a tanna uh nangman hong suaksak ngiat ta in. Sumte kizat kizekna, minthanna, gamzaina hong suaksak in ci-in, hun i ciang a tawpna dong nong tonpih, nong kalsuanpihnate hang nong thu ko in leh, maikal sung Topa khangno min tawh worship, Shemina worship camp neih nadingte a kipan ahi zongin, masuan maban kalsuanna khempeuhte ah nangma Kha Siangtho makaihna nuai-ah na tate nong tonpih, nong kithuahpih lai ding utin, Jesu nangma min siangtho suangin nangma mainawt thakin hong kiap ung, ngaih pen kong biak Topa Pasian. Thupha khempeuh hong pia Pasian, vantung leitung mi khempeuh aw, vantung mi honpih zong. Tuni Topa maipha sungah hong pai, ZBCM biakinnpi sungah hong kikhawm Topa mi siangtho khempeuhte tungah mong nei lo i Pa Pasian hong itna thupha, Tapa Jesu Khazih hong gupkhiatna thupha le nisim eite lam hong lak a hong makaih tawntung hong huh tawntung Kha Siangtho kilawmtatna thupha in tu le a tawntungin eite tawh om tawntung ta hen. Amen.